Yeah, that one. No, what number is that? Hnoi nyei saah, yietc zungv mienh muoz-doic, a'hneiv nyei mbuo aengx duqv gapv zunv oc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo ih hnoi aengx duqv wuic buangh. Ninh mbuo mienh muoz-doic aac, dongh mbuo maiv dorngx zueiz wuov, dongh ninh mbuo laatc jienv naaic, mbuo bieqc yietc dauh nor duqv nyei nor. Mbuo waan nqoi naaic tape liuz bieqc yietc dauh meih zueiz jienv mbu'ndongx duqv nyei. Hnangv no, mv dungx maeqv cuotv. Naaiv ei hungh jaa nyei leiz mbuo zuqc laatc jienv bun nqoi leih go nyei nor. Mbuo mv haih gorngv hnangv loz wuov zueiz. Mbuo zuqc zueiz leih go. I hmuangv nor zueiz ni fatv duqv nyei lorqc. Gorngv mv zeiz i hmuangv wuov deix nor zuqc leih go juqv zaux. Ok. Laengz zingh Tin-Hungh. Yie zuov mbuo gorngv baac gorngv ziangx waac liuz yie daaih gorngv oc. Nzaeng jienv gorngv nor muangx mv haiz doic. Ok, ndau wuov a'hneiv nyei laengz zingh zipv ndau wuov wuonh wuov nyaam caux goiv gueix dorc oc. Mbuo lauh deix mv buatc, aengx buatc ninh mbuo nor, mbuo laengz zingh Tin-Hungh beu jienv ninh mbuo, dorh jienv ninh mbuo da'nqaang daaih caux mbuo juangc jienv bieqc buonc naaiv jiu-baang nor, laengz zingh Tin-Hungh. A'hneiv nyei zipv ninh mbuo oc. Maaih mienh camv za'gengh a'hneiv haic oc. Yie haiz, yie m'zing mbuo mangc buatc nyaam mbuo nyei ndiev oc. O, jiez sin nyei, jiez sin nyei mbuo mangc. Muangx nyei mienh zieqv naaic duqv. Ok. A'hneiv nyei laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo a'hneiv nyei zipv ninh mbuo. Liuz gorngv taux a'hnoi mbuo bun ga'naaiv nyanc cuotv wuov, bun tengx duqv yietc zungv nor, mv baeqv lengh buonc oc, lemh jienv Janx, lemh jienv mbuo Iu-Mienh. Iu-Mienh naaiv ziex lengh go luoqc cietv ziepc buonc mv bei, yiem naaiv caux yiem wuov haav norm dorngx wuov. Liuz zengc ndau wuov nyei nyorx camv gorx, liuz ninh mbuo dapv jienv duqv yienh wuov, hitv dangh ziangx liuz haaix dauh oix longc meih zorqv deix jienv nzuonx oc. Naaic gengh ndau wuov ziux wuov bun hnangv. Mv deix ga'naaiv naaiv yiem wuov hungh jaa USDA ninh mbuo fungx daaih. Gu'nyuoz maaih jienv wuov President Trump nyei fienx nyei, ninh sai jienv ninh mbuo nyei. Laengz zingh Tin-Hungh wuov nyei cingx domh nauz tengx a'hmuangx zungv ndaamv muonz bienx seix nzengc, dorh mingh lorz dongh wuov mienh gox mienh mv haih daaih naaiv wuov deix wuov dorh mingh bun ninh mbuo. Daauh nzunc mbuo jangx taux naaic fai zoux mv hingh oc. Mv haih dorh mingh bun ninh mbuo liuz mv nzunc naaiv ninh tengx jienv lorz buatc dongh mienh gox mienh mv haih daaih deix dorh mingh bun ninh mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh bun weic naaic. A'hneiv nyei gorngv nqa'haav hingh ninh mbuo aengx maaih, ninh mbuo aengx jangx jienv taux dongh mv haih daaih mv taux naaiv wuov deix wuov oc. Liuz naaiv ih ndorm nyei zunh box se mbuo naaiv hnangv, haaix dauh maaih nyungc qiemx zuqc gorngv yie gaengh gorngv fai? Mv maaih nor mbuo daux gaux. Zaangc Diex Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv bun yie mbuo duqv gapv zunv weic buangh yiem naaiv. Yie mbuo laengz zingh bun meih, bun yie mbuo maaih wangc siangx nyei. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo hiuv duqv gorngv ih jaax hnoi mv norm ziangh hoc buangh zuqc nyei baengc gengh zoux bun naaiv lungh ndiev mienh maaih ga'naanh nyei jauv, maaih nzauh nyei jauv, maaih ziex nyungc hoic ninh mbuo. Yie mbuo tov Ziouv nyei Singx Lingh ceix mbuo dongh yiem, bun yie mbuo maaih henh douh yiem yie mbuo nyei lingh wuonh, bun yie mbuo lingh wuonh henv, bun yie mbuo yaac dongh norm ziangh hoc hinc yie mbuo nyei hnamv bun laangz zaangc mienh buatc, bun ninh mbuo zieqv duqv Ziouv nyei njang, Ziouv nyei hnamv oc. Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv bun yie mbuo benx nzauv, benx njang yiem naaiv lungh ndiev ih zanc norm ziangh hoc, dongh mienh qiemx zuqc, lungh ndiev mienh qiemx zuqc camv jiex nyei ziangh hoc. Zaangc Diex Tin-Hungh, tov meih tengx yie mbuo ih ndorm bun yie mbuo guv jienv fungx yie mbuo nyei ziangh maengc, fungx yie mbuo nyei ziangh hoc bun Ziouv, bun yie mbuo baaux nzung maaih sing qiex benx hungh ndaang nyei taux Ziouv nyei nza'hmien, yaac dangh yie mbuo muangx Ziouv nyei doz, Ziouv nyei kuv fienx, tov Ziouv nyei Singx Lingh zanc jienv yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo maaih nzic nzingx hnyouv haih muangx haiz Ziouv nyei doz, dongh mingh ziangh ziangh maengc daaih mv maaih dorngx guaix, mv maaih dorngx nqemh maiv nyungc, yaac benx Ziouv nyei kuv naamh nyouz oc. Zaangc Diex Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh haic fungx norm ziangh hoc bun meih. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Dauh dauh baengh orn nyei fai? Sekv haic niaa. Laengz zingh Tin-Hungh aac, bun mbuo aengx yietc zungv aengx gapv zunv norm ziangh hoc mbuo yietc zungv souv jiez sin. Mbuo nyei nzung se gorngv Ziouv Yesu za'gengh hlo jiex. Aamen nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh aac. Ziouv Yesu hingh jiex liuz, mbuo cingx daaih hingh oc. Aamen nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh aac. Nor zoux mbuo aengx baaux Yie hnyouv maaih Ziouv Tin-Hungh. Aamen. Dorh ziex Tin-Hungh. Naaiv norm ziangh hoc mbuo fongc horc. Mbuo hiuv duqv nyei, mbuo fongc horc faang yiem wuov nqa'haav. Naaiv zoux mbuo daux gaux fongc horc. Zaangc Diex Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex beu jienv yie mbuo, mv gunv baamh gen maaih baengc, maaih lunc, maaih ziex nyungc nyauv jienv, bun mbuo mv maaih lamh hnamv yiem naaiv baamh gen, mv baac yie mbuo hiuv duqv yie mbuo haih kaux meih, weic zuqc meih oix goux yie mbuo, weic zuqc meih laengz jienv meih goux yie mbuo. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh, meih ceix fuqv bun yie mbuo maaih zinh nyaanh ndau ndau muonz-muonz duqv daaih longc. Zaangc Diex Tin-Hungh, norm ziangh hoc yie mbuo bun da'nqaang. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh bun yie mbuo ziepc zuoqv nyei hnyouv bun, gengh a'hneiv nyei bun nyungc. Laengz zingh Ziouv. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Ziouv aac, yie oix meih zoux yie nyei hungh. Laengz Tin-Hungh, yietc zungv zueiz jienv doqc. Jiu-baang mienh, ih zanc norm ziangh hoc janx nyei leiz caux zei, mv jiex caux maaih dorngx kungx camv nyei oc. Se gorngv maaih deix nqa'haav nqaang mv maaih dorngx zueiz nor, gunv daaih duqv nyei, mv deix aengx maaih dorngx, maaih wuov ndau deix liouc maengx bung yietc corc maaih nyei. Janx zoux daaih nyei leiz bun mbuo tengx simv baengc nyei jauv, ndau wuov maaih dauh baav haiz maiv nangc mbienc, haiz maiv nangc bungx laangc. Maaih deix yaac haiz ndau wuov mbuo ganh nyei buonv-sin mv nangc wangc siangx, mbuo yaac haiz oix simv, oix ndau wuov nyei tengx ganh dauh simv baengc caux jienv yaac maaih nyei. Naaiv haiz hnangv jaax janx nyei leiz njapv deix mbuo. A'hmuangx yie mbuo i hmuangv duqv dorh deix ga'naaiv mingh bun mienh muoz maaih deix naaic gaax, haiz jangx gau jiu-baang ndau wuov nyei, oix daaih caux jienv zoux leiz-baaix. Mv baac ndau wuov nyei mv hiuv duqv gorngv maaih dorngx gaux zueiz fai mv maaih. Maaih deix gorngv ninh mbuo haiz leih mbuo jiu-baang doic camv hlaax nyieqc aqv. Ninh mbuo yaac mv duqv qangx ndau wuov fongc horc ninh mbuo nyei, Tin-Hungh ceix bun nyei fuqv, ninh mbuo oix maaih buonc fongc horc. Yie gorngv, gunv daaih duqv nyei, mbuo ndau wuov maanc daaih an ei ga'hlen, dongh wuov za'gengh hnamv haic Tin-Hungh, oix daaih zoux leiz-baaix wuov deix mbuo yaac haiz mv oix nqaeqv ninh mbuo. Da'faanh ninh mbuo buonv-sin wangc siangx nyei, mbuo mv maaih dongh wuov baengc daaih hoic jienv mbuo. Se gorngv yietv nyiex zuqc hieh baengc daaih nor, mbuo nyei buonv-sin mau zipv mv hingh aqv. Mbuo haih ndau wuov buangh baengc hniev wuov deix nor, mbuo naaic deix mbungh hnangv, se mv zeiz ginv jienv mienh. Maaih deix mienh bieqc hnyouv, tov mbuox jiu-baang mienh duqv hiuv. Maaih deix mienh bieqc hnyouv haiz deix fienx gorngv, ninh mbuo gorngv, O, ninh mbuo mv longc yie mbuo mingh zoux leiz-baaix, nqemh yie mbuo maaih baengc, dangh yie mbuo nyei baengc jiex ninh mbuo. Mv zeiz hnangv nor oc. Jiu-baang mienh gox mv duqv gorngv hnangv naaic. Tong fienx mbuox mienh camv yaac mv duqv hnangv nor gorngv. Kungx gorngv dongh wuov mbuo ganh buonv-sin maaih ndau wuov piom nyei baengc, tauv qiex, maaih mba'nziu nyei baengc wuov deix, mbuo zuqc ndau wuov, se gorngv mbuo haih janx ndie-sai yaac hnangv nor mbuox mbuo gorngv mbuo haih yiem lengh deix mienh camv nor gauh longx, weic zuqc aav dangh caux bouc nyiex daaih nor mbuo janx haic ndau wuov maiv haih borngz mv hingh. Se hnangv nor oc. Tov mbuox dangh jiu-baang mienh duqv hiuv. Ih hnoi se mbuo aengx juangc jienv nyanc singx hnaangx, bieqc siang-hlaax norm-norm, daauh norm leiz-baaix yiem siang-hlaax se benx mbuo gapv jienv nyanc singx hnaangx, mbuo jiu-baang duqv hnangv nor dingc daaih. Yie dorh mbuo mangc deix Ging-Sou taux ndau wuov nyanc singx hnaangx nyei jauv. Ih ndorm nyei Ging-Sou se oix dorh mbuo mangc taux weic haaix diuc Ziouv Yesu ndau wuov nyei duqv liepc jiez donx hnaangx daaih bun mbuo duqv juangc jienv nyanc, se bun taux mbuo baamh mienh. Mbuo baamh mienh se benx mau nyei mienh, liuz wuov cingx daaih qiemx zuqc Ziouv Yesu benx henv maaih qaqv, maaih ndau wuov nyei cing-nzengc nyei maengc haih daaih div, haih daaih tengx mbuo. Ging-Sou gorngv, Hnangv naaic ih zanc haaix dauh caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, wuov dauh maiv zuqc dingc zuiz. Haaix dauh caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, wuov dauh maiv zuqc dingc zuiz. Weic haaix diuc? Weic zuqc Singx Lingh nyei leiz, dongh bun mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh wuov nyungc leiz, bun yie leih ndutv zuiz nyei caux zuqc daic nyei leiz. Hnangv naaic mbuo zinh ndaangc zuqc zuiz mbuo nyei leiz, aengx zuqc ndau wuov nyei leiz-fingx, mbuo ndau wuov zaangc mienv nyei leiz gunv mbuo. Jangx zuqc zinh ndaangc zaangc mienv nyei ziangh hoc haiz haaix nyungc yaac oix zuqc gamh nziex. Domh mienh diex maac gorngv, ndau wuov nyei, mv dungx zoux naaiv oc, zoux naaiv aav dangh ndau wuov nyei, tov zuiz, aav dangh mienv muoqv oc, aav dangh wuov nyungc muoqv oc, aav dangh wuov nyungc muoqv oc nor, mbuo zaangc mienv nyei ziangh hoc naaic, kungx haiz oix zuqc gamh nziex, gamh nziex, gamh nziex, gamh nziex. Haaix nyungc oix zuqc mbungh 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 mbungh. Yietv maaih m'sieqv dorn yietv maaih gu'nguaaz faaux sin nor yaac oix zuqc gec ndau wuov nyei mv dungx zoux nyungc, mv dungx zoux nyungc, dorh ga'naaiv bieqc gen japv la'haaix, mv dungx dorh wuom qiex dorh nzauc la'haaix, maaih ziex nyungc leiz nyauv gau ndoh jienv mbuo. Za'naaic haiz kungx gamh nziex gamh nziex hnangv mv duqv bungx nqoi. Mv baac Tin-Hungh bun Yesu njiec baamh gen daaih benx cuotv siang-leiz bungx nqoi mbuo zuiz-mienh. Da'faam yiemc, weic zuqc baamh mienh mau haic, dongh leiz-latc maiv haih zoux nyei, Tin-Hungh zoux ziangx aqv. Tin-Hungh dingc baamh mienh nyei zuiz ziouc paaiv ninh nyei Dorn daaih benx dauh baamh mienh, maaih sin hnangv sin nor, weic zoux ziec nyei ga'naaiv fiqv zuiz. Da'feix, Tin-Hungh hnangv naaiv nor zoux weic bun mbuo, dongh maaih Singx Lingh dorh nyei, maiv zeiz ei baamh mienh nyei hnyouv zoux wuov deix, haih ei nzengc leiz-latc dingc horpc zuqc zoux nyei. Da'hmz, ei baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux wuov deix, kungx hnamv taux baamh mienh oix nyei jauv hnangv. Mv baac Singx Lingh maaih Singx Lingh dorh, mv baac maaih Singx Lingh dorh wuov deix hnamv taux Singx Lingh oix nyei sic. Yie hiuv duqv gorngv norm-norm hlaax maaih deix jiu-baang mienh hnamv haic Tin-Hungh yaac jangx taux Ziouv. Mbuo mangc fangx taux Ziouv Yesu zuqc ding yiem ziepc nzaangc jaax, zuqc ding yiem ziepc nzaangc jaax, maaih deix mbuo bungx jienv wuov fiem cuotv wuov jiex, maaih ziex dauh mangc jienv mingh, cuotv wuom-mueic liouc gan jienv mingh jangx taux Yesu gengh ndau wuov zuqc siouc kouv siouc mun weic laaix mbuo baamh mienh. Nor maaih ziex dauh hnangv nor ndau wuov nyei wuom-mueic cuotv. Taux bieqc siang-hlaax daauh norm leiz-baaix naaiv, maaih ziex dauh jiu-baang mienh muoz-doic yaac zuov jienv norm hnoi daaih caux jienv mbuo jiu-baang nyanc singx hnaangx. Naaiv yie a'hneiv haic buatc meih mbuo longc jienv singx hnaangx. Ziouv Tin-Hungh liepc daaih weic mbuo, yaac ninh yaac za'gengh longc jienv haic bun mbuo. Hnangv naaic mbuo oix ndau wuov dongh jiex leiz-leiz wuov deix oc, mbuo duqv haiz taux Tin-Hungh nyei waac, taux singx hnaangx se maaih haaix nyungc eix leiz, se taux Ziouv Yesu cing-nzengc nyei Tin-Hungh njiec baamh gen daic benx mienh, cuotv seix benx mienh, aengx daic mbuo nyei baamh mienh nyei sin, mv baac ninh nyei lingh wuonh mv zuqc daic, se weic mbuo duqv longx. Ih ndorm mbuo oix juangc jienv nyanc singx hnaangx jangx taux Ziouv Tin-Hungh ganh zoux mbuoqc horngh nyei sic bun taux mbuo lungh ndiev zuiz-mienh. Hnangv naaic dongh jiex leiz wuov deix oc, ndau wuov gunv tov jiez sin daaih liuz dangh mbuo oix ndau wuov, yie dorh mbuo daux gaux liuz oix juix wuov singx, oix bun mbuo cuotv daaih zorqv ndau wuov singx wuom caux singx njuov nor mbuo daux gaux ndaangc. Tin-dorngh Diex, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, dongh buatc yie mbuo baamh mienh mau, Ziouv Tin-Hungh zeix yie mbuo daaih buangv lungh ndiev. Yie mbuo yietc zei camv, yie mbuo yietc zei lunc. Yie mbuo yietc zei camv, yie mbuo yietc zei la'nyauv. Yie mbuo yietc zei camv yiem mv norm seix zaangc, maaih ziex nyungc yie mbuo hnamv nyei leiz, yie mbuo buoqc zaangc nyei leiz, douh zong nyei leiz, gueic jei nyei leiz, yie mbuo ganh nyei leiz-fingx, maaih ziex nyungc dongh laanh jienv donv jienv yie mbuo mv bieqc hnyouv taux Ziouv nyei cing-nzengc leiz. Ziouv Tin-Hungh ganh weic meih nyei hnamv, weic meih mbuoqc horngh nyei za'eix, bun Ziouv Yesu njiec baamh gen cuotv seix daaih zuangv jienv yie mbuo baamh mienh, maaih orv maaih sin maaih nziaamv hnangv yie mbuo baamh mienh, yaac bun yie mbuo duqv buatc, bun yie mbuo duqv hiuv, bun yie mbuo duqv haiz, bun yie mbuo duqv buatc ziex nyungc Tin-Hungh hinc nyei mbuoqc horngh nyei sic yiem Ziouv Yesu. Taux ninh ziangh duqv 33 hnyangx nyei ziangh hoc, ninh hiuv duqv gorngv yie mbuo lungh ndiev mienh hiaangx camv jienv daaih, yietc nyungc haih bun yie mbuo yietc zungv haih duqv njoux, yaac haih duqv hiuv zien leiz, yaac haih duqv Tin-Hungh mingh taux norm-norm dorngx, norm-norm mungv, norm-norm saengv, norm-norm deic-bung nyei Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo nyei maengc. Ziouv Yesu oix zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax liouc nyei bu nziaamv, fiqv yie mbuo nyei zuiz liuz, bun Singx Lingh njiec gormx lungh ndiev, bun lungh ndiev nyei mienh haih duqv fingv, haih duqv njoux. Naaiv za'gengh benx mbuoqc horngh haic nyei za'eix. Yie mbuo baamh mienh hnamv mv zaaic, yie mbuo baamh mienh yaac puix mv duqv zipv, mv baac Ziouv Tin-Hungh ganh baeqc bun yie mbuo. Ih ndorm yie mbuo dingc daaih nyanc singx hnaangx jangx taux Ziouv Yesu duqv siouc kouv siouc mun weic yie mbuo lungh ndiev mienh. Yie mbuo zuqc mun zuqc kouv, nyei buonc yie mbuo horpc zuqc ndaam-dorng, mv baac Ziouv Yesu hiuv duqv gorngv yie mbuo mau haic. Yie mbuo gengh maiv haih ndaam-dorng mv duqv. Se gorngv yie mbuo mouz laanh mienh oix zuqc ndaam-dorng yie mbuo nyei zuiz nor, yie mbuo zungv maiv haaix dauh maaih maengc ziangh aqv. Laengz zingh haic Zaangc Diex oc, meih zoux mbuoqc horngh nyei sic. Ih ndorm yie mbuo oix juangc jienv nyanc singx hnaangx, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ok. Hnangv nor ndau wuov mbuo bun mv bung daaih maah, mv bung daaih ndau wuov mbuo daaih taux zorqv ndau wuov zorqv singx njuov caux singx wuom liuz mbuo mingh zueiz jienv. Mv bung daaih ndaangc oc. You can sing if you like. Dongh mbuo cuotv daaih zorqv njuov zorqv zaanv nyei ziangh hoc, se gorngv haih simv duqv nor, simv jienv mv dungx nziangc ganh norm zaanv. Liuz yaac mv dungx ndau wuov nziangc zuqc ganh ndunh njuov. Mv gunv mbuo longc, mbuo nzengc nyei lorqc, mbuo ndau wuov longc ndie nomv liuz mbuo nyei buoz, mv baac haih simv duqv nor, mbuo simv jienv mv nziangc zuqc ganh norm zaanv nzuih caux mv muoqv zuqc ganh ndunh njuov. Ndau wuov bungx dangh wuov Joey nyei guitar caux wuov Meix nyei microphone oc. Laengz zingh ndau wuov bun waac mbuo i hmuangv tengx mbuo juangc jienv baaux mv diuh maaih eix leiz haic nyei nzung. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo hnoi-hnoi muonz-muonz maaih qangx mbuo haih ziqc zuiz Ziouv Tin-Hungh. Zien-zien yiem wuov norm hlaax daaih taux norm hlaax mbuo haih zoux dorngc zien leiz, haih zoux dorngc Tin-Hungh yiem ziex nyungc. Maaih deix mbuo hnamv nyei dorngc yaac maaih, maaih deix mbuo m'zing samx mangc nyei dorngc yaac maaih, maaih deix mbuo nzuih gorngv dorngc gorngv la'hlopv nyei waac yaac maaih. Hnangv naaic mbuo haih ziqc zuiz zien leiz yiem ziex nyungc ziex norm dorngx. Hnangv naaic mbuo duqv zipv singx njuov singx wuom daaih, mbuo ndaangc mbuo nyanc mbuo zaah ganh mbuo ganh nyei maengc. Mbuo naaic gaax Ziouv Tin-Hungh jiex daaih yietc hlaax nyieqc nyei dorngx, hnamv taux mbuo ganh nyei maengc haaix norm dorngx mbuo zoux daaih ziqc zuiz naaiv singx wuom fai? Mbuo ziqc zuiz singx hnaangx fai? Ziqc zuiz singx njuov fai? Se gorngv maaih dorngx ziqc zuiz Tin-Hungh yiem mbuo zoux nyei buonc, haaix norm dorngx wuov mbuo hiuv duqv gorngv mv cing-nzengc, maiv horpc, Tin-Hungh maiv a'hneiv, mbuo longc norm qangx nyiemc mbuo nyei zuiz bun Ziouv Tin-Hungh hnangv Ging-Sou gorngv nor. Tin-Hungh zaah mangc mbuo nyei hnyouv, baamh mienh haih mangc mbuo nyei beih. Mv baac mbuo nyei hnyouv maaih norm dorngx caux Tin-Hungh mv dauh goih maiv horpc, mbuo tov nyiemc bun Tin-Hungh. Mbuo nyiemc bun Tin-Hungh nyei ziangh hoc mbuo nyanc liuz singx hnaangx, singx hnaangx yaac maiv dingc mbuo nyei zuiz, mv baamz, mbuo mv baamz singx hnaangx. Hnangv naaic mbuo juangc jienv jangx taux mbuo ganh nyei ziangh maengc, mbuo fungx bun Ziouv Tin-Hungh, yiem hnyouv mbuo nyiemc bun Ziouv Tin-Hungh, dongh mbuo ziqc zuiz ninh nyei dorngx. Yietc dangh yie dorh mbuo juangc jienv nyanc. Laengz zingh Tin-Hungh. Ih zanc mbuo oix yietc zungv juangc jienv nyanc naaiv njuov beiv taux Ziouv Yesu nyei sin. Mbuo juangc jienv nyanc oc. Nyanc liuz, mbuo aengx juangc jienv hopv mv deix biouv-wuom, ziangv taux Ziouv Yesu nyei cing-nzengc bu nziaamv liouc mbuo. Mbuo juangc jienv hopv. Aengx hnangv hienh gau nor, mbuo juangc jienv baaux diuh nzung gorngv mbuox Yesu, yie hnamv Yesu. Yesu yietc nyungc oix mbuo zoux nzuonx bun ninh se, da'yietv maaih ziepc zuoqv hnyouv bun ninh, da'nyeic hnamv ninh da'nqaang nzuonx hnangv ninh hnamv mbuo nor. Mbuo juangc jienv baaux oc. Yietc, i, buo. Yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu. Yie hnamv Yesu, zien hnamv Ziouv. Yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu. Youc hiuv duqv Yesu hnamv yie. Laengz zingh Tin-Hungh, duqv hnamv nyei jauv za'gengh longx haic oc. Hnangv naaic, dorh ziec Ziouv. Ih zanc mbuo aengx borqv jienv mangc taux mbuo jiex daaih wuov norm ndau wuov nyei leiz-baaix nyei Ging-Sou. Mbuo ih hnoi se bieqc ndau wuov nyei daaih da'nyeic norm houx-dauh. Da'nyeic norm houx-dauh se gorngv taux gapv-jaaix bun taux ndau wuov cai-doix. Mv baac yie hnamv daaih nziex oix zuqc aengx ndau wuov nyei gorngv taux yietc buonc ih ndorm liuz wuov bieqc wuov norm leiz-baaix cingx daaih haih dorng taux ndau wuov nyei cai-doix nyei gapv-jaaix. Weic zuqc ih ndorm mbuo oix juangc jienv mangc taux 10 diuh leiz, 10 kang leiz fai 10 nyungc leiz, yiem dingc gapv-jaaix nyei jauv. Gapv-jaaix nyei jauv se ndau wuov mv zeiz la'guaih dingc. Mbuo oix hnangv haaix ziouc dingc hnangv wuov. Yie oix hnangv haaix yie ziouc ndau wuov nyei wetv zuonx an wuov. Yie oix mingh haaix bung yie ziouc wetv zuonx hnangv wuov. Ninh mv zeiz hnangv naaic. Ndau wuov nyei Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau maaih yietc nyeic. Liuz Tin-Hungh mbenc dorng jaa nyei jauv yaac maaih yietc nyeic. Tin-Hungh mbenc dorng jaa nyei jauv daaih bun taux mbuo, Tin-Hungh yaac oix mbuo maaih yietc nyeic nyei. Gorngv taux cai-doix nyei gapv-jaaix zungv oix zuqc maaih yietc nyeic nyei mbenc. Fih hnangv nyei oc, hiuv duqv gorngv maaih deix mbuo yiem naaiv se benx daanh sin mienh. Maaih deix mbuo nyei cai-doix mv caux mbuo yiem aqv, duqv nzuonx mingh caux Ziouv ndaangc mi'aqv. Mv gunv hnangv nor, se mbuo juangc jienv hoqc Ging-Sou nyei waac daaih liuz, mbuo kauv hoqc duqv cong-mengh daaih, mbuo haih dorh mingh longc tengx mbuo nyei fu'jueiv, tengx mbuo nyei guaav fun. Dongh Tin-Hungh bun maengc mbuo aengx maaih guaav faqv nor se nziex haih tengx duqv taux guaav faqv, mv baac mv hiuv duqv mienh muoz yie nor nziex mv haih hnamv daaih, mv maaih ndau banh zeic, mv haih ziangh duqv ndongc naaic ndaauv haih duqv buatc guaav faqv haih taan taux Tin-Hungh nyei cong-mengh bun ninh mbuo. Mv baac mbuo maaih fu'jueiv, maaih guaav fun, maaih mienh muoz doic, mbuo haih taan bun ninh mbuo duqv nyei. Yie jangx zuqc zinh ndaangc yie mbuo i hmuangv dorng jaa nyei ziangh hoc, dorng jaa daaih yaac ndau wuov nyei, mv duqv maaih mienh dorh Ging-Sou nyei waac daaih njaaux yie mbuo taux dingc gapv-jaaix yiem dorng jaa nyei jauv. Liuz aeqv, buatc mbuo zinh ndaangc dorng jaa nyei mienh dorng jaa daaih liuz, ninh mbuo mingh cingv wuov guai nyei mienh oc, ninh mbuo gorngv muic mienh fai? Ndau wuov mingh njaaux. Muic mienh oix zuqc mingh njaaux wuov deix i, ndau wuov i hmuangv taux hnangv haaix nor dorng jaa. Oix zuqc mingh zueiz jienv wuov muangx ninh mbuo njaaux, muangx ninh mbuo gorngv, muangx ninh mbuo gorngv beiv naaiv beiv wuov, beiv mbong beiv mbaengx beiv hlauv beiv ziex nyungc ziex nyungc nyei oc. Ndau wuov nie nzueic yaac mv taux meih zong nzox hlauv, hlauv nzueic yaac mv taux meih zoux auv, mingh beiv taux ziex nyungc ziex nyungc nyei. Maaih dauh baav nziex haih bieqc hnyouv, maaih deix naaic zueiz jienv m'zing mba'ngipv mba'ngipv liuz mv bieqc hnyouv yaac maaih. Gorngv duqv nzueic, gorngv duqv kuh muangx maaih eix leiz gau. Mv baac ndau wuov nyei benx baamh mienh hnamv cuotv daaih nyei waac bun, mv zeiz benx ndau wuov nyei zien leiz dongh wuov Tin-Hungh paaiv daaih. Mv baac longx nyei, maaih deix ninh mbuo njaaux naaic longx nyei, ninh mbuo ganh yaac mv haih zoux mv duqv. Ninh mbuo ganh yaac mv haih zoux mv duqv. Mv baac Tin-Hungh bun daaih nyei leiz naaic maaih yietc nyeic mbuo zoux mv duqv, mv baac mbuo maaih Singx Lingh tengx qaqv mbuo, maaih Singx Lingh dorh mbuo. Baamh mienh bun nyei maaih ziex nyungc longx nyei, mv baac baamh mienh maiv haih dorh jienv mbuo zoux. Hnangv nor yie aengx dorh mbuo mangc taux ndau wuov jiex daaih mbuo duqv hoqc taux nyei jauv liuz aeqv, aengx dorh mbuo hnamv deix waac-naaic taux ndau wuov nyei dorng jaa nyei gapv-jaaix. Cai-doix nyei gapv-jaaix se haaix nyungc? Hnangv naaic mbuo dorng jaa daaih mbuo zuqc maaih haaix nyungc ndau wuov benx cai-doix nyei gapv-jaaix oc? Weic haaix diuc cai-doix qiemx zuqc maaih gapv-jaaix bun doic? Benx ndau wuov waac-corngh taux norm-norm houx-dauh naaic mbuo oix hoqc nyei jauv naaic, waac-naaic dorh mbuo bieqc hnyouv mingh wuov bung ndau, liuz waac-naaic dorh mbuo mingh lorz waac-dau. Nyungc-nyungc hoqc hiuv nyei jauv se maaih waac-naaic ndaangc, liuz waac-naaic dorh mbuo mingh lorz waac-dau. Yietv duqv waac-dau daaih nor, mbuo hoqc hiuv duqv daaih. Hnangv ih jaax hnoi ndau wuov nyei COVID nyei baengc, baengc cuotv daaih liuz hnangv nor zoux, oix zuqc gaanv jienv mingh lorz DNA. Gaanv jienv mingh lorz DNA, lorz duqv DNA nor mbuo duqv mbuo nyei waac-dau mi'aqv. Liuz yie lorz duqv DNA daaih, ninh mbuo zuqc aengx mingh lorz ndie-dangv, dangv jienv weic wuov ndaangc hingv. Gapv-jaaix nyei jauv se ndau wuov fih hnangv nyei oc. Ndau wuov mbuo dingc daaih weic tengx mbuo dangv, tengx mbuo simv la'nyauv nyei sic yiem dorng jaa nyei jauv. Yie hnamv daaih yiem seix zaangc ndorm muonz mbuo oix zuqc buangh maac jiex camv jiex se hmuangv doic ndau wuov la'nyauv nyei jauv naaiv gauh maac jiex, weic zuqc mbuo juangc yiem, juangc nyanc, juangc hopv, weic zuqc mbuo maaih hnamv doic. Liuz aeqv, la'nyauv nyei jauv ninh daaih yiem wuov mbeux cuotv. Cai-doix nyei gapv-jaaix hnangv haaix nor dingc fai liepc, ndaangc mbuo haih dau mv deix waac mbuo oix mangc taux 10 diuh ndau wuov nyei leiz dongh benx dorh mbuo hnamv taux gapv-jaaix nyei jauv. Ye^le^mi 29 zaang 11 yiemc hnangv nor mbuox mbuo, Ziouv gorngv, Yie hiuv duqv yie weic meih mbuo maaih nyei za'eix se weic bun meih mbuo duqv longx, maiv zeiz duqv ciouv. Tin-Hungh dingc bun baamh mienh nyei nyungc-nyungc gapv-jaaix kang-kang leiz se yietc zungv weic mbuo baamh mienh duqv longx, mv zeiz weic mbuo duqv ciouv. Se gorngv Tin-Hungh hnangv Saadaan zoux nyei gong bun mbuo duqv ciouv nor, mbuo lungh ndiev gengh kouv, gengh lunc, gengh waaic nzengc. Yietc hnoi yietc muonz mbuo yaac ziangh mv duqv. Saadaan ceux lunc, Tin-Hungh oix tengx mbuo liuc leiz sung bun mbuo. Saadaan zoux la'nyauv, Tin-Hungh oix maaih za'eix cuotv bun mbuo yiem ziex norm dorngx hnangv naaic, weic bun meih mbuo maaih hoz nqaang yaac maaih lamh hnamv dorngx. Tin-Hungh dingc dorng jaa nyei jauv daaih weic bun mbuo maaih hoz nqaang, maaih nzipc torngx. Cingx daaih maaih dorng jaa, Tin-Hungh daaih buatc Aa^ndam ndoqc, cingx daaih ndau wuov nyei zeix dauh m'sieqv dorn bun ninh longc benx auv. Yiem naaic daaih dorng jaa nyei leiz jiez gorn daaih. Aeqv, nyungc-nyungc Tin-Hungh zeix daaih bun mbuo naaic longx nyei, maaih yietc nyeic nyei, mbuo ganh maiv haih ndau wuov bieqc hnyouv taux maaih yietc nyeic nyei jauv. Hnangv naaic, ih ndorm dorh mbuo mangc taux 10 diuh cai-doix nyei gapv-jaaix leiz. Da'yietv diuh se zuangx caux siou, zuangx caux siou nyei leiz. Dangh yie dorh mbuo mangc muonc zuangx caux siou nyei leiz. Da'nyeic diuh se liuc leiz gong-bou. Yie gorngv taux dorng jaa nyei jauv gu'nyuoz. Da'faam diuh leiz se gorngv taux qaqv. Tin-Hungh bun mbuo m'jangc sieqv maaih nyei qaqv. Da'feix diuh leiz gorngv taux taaih caux tongx nimc, taaih caux tongx nimc fai taaih ginx nyei jauv. Da'hmz diuh leiz se oix zuqc bieqc hnyouv taux i hmuangv nyei hnyouv eix, hnyouv eix fai hnyouv oix, hnyouv eix fai hnyouv oix, yiem deix mbuo longc guenx. Da'luoqc diuh leiz se bieqc hnyouv taux zaah ganh, hnangv haaix nor zaah taux mbuo ganh, mbuo oix nyei jauv, mbuo bieqc hnyouv nyei jauv, ndaangc mbuo haih dingc gapv-jaaix caux mbuo nyei cai-doix naaic, mbuo yaac oix zuqc hiuv duqv deix mbuo ganh nyei nyungc. Da'cietv diuh leiz fai lingc se gorngv taux ging hnyouv caux jienv sin. I hmuangv dorng jaa daaih maaih ziex nyungc mbuo zuqc ging hnyouv, oix zuqc jienv sin. Maaih deix ging hnyouv daaih mv baac mv jienv sin. Hnangv naaic nor ninh yaac maiv haih doix-diuc. Da'betv diuh leiz gorngv taux mueic jieqv. Baamh mienh nyei hnyouv naaic mbuo daaih maaih mueic jieqv nyei hnyouv, yiem jiez gorn daaih mbuo daaih maaih taux ih zanc. Mv gunv mbuo sienx Tin-Hungh daaih maaih qangx mbuo corc maaih mueic jieqv nyei jauv. Mv camv ndongc haaix nziex aengx gauh zoqc deix, mv baac dauh dauh mienh zungv maaih nyei. Da'juov diuh leiz se gorngv taux jienv sin liuc leiz sic, liuc leiz la'nyauv nyei sic, i hmuangv doic maaih nyei la'nyauv nyei sic wuov, hnangv haaix nor liuc leiz. Maaih deix kungx mingh ndau wuov, hnangv ndau wuov louh nor, wetv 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 cuotv daaih ndui ndui biuh biuh nyei guangc jienv wuov mingh aqv. Hoic ndau wuov zoux hun nyei mienh, ndau wuov zoux ndeic nyei mienh zuqc kouv. Da'10 diuh leiz se gorngv taux biux mengh. Hnangv nor biux mengh mbuo nyei gapv-jaaix, biux mengh mbuo nyei hnyouv oix, biux mengh mbuo nyei hnyouv haiz bun doic. Nziex ndau wuov mv deix 10 diuh leiz nor zuqc ndau wuov bun nqoi daaih zoux ih ndorm mbuo gorngv duqv biaa diuh mv benx hnangv. Liuz mbuo zuqc dingh daaih bieqc wuov norm leiz-baaix mbuo daaih gorngv dorng, hnamv daaih dorng liuz nor nziex mbuo, yie dingh bun ndau wuov nyei leiz njiec caux wuov cing-jaa youz yietc dauh bieqc daaih aengx nzemx jienv zunh nzunc. Liuz yie daaih aengx borqv mingh. Mv zeiz nor ndau wuov kungx gorngv taux ndau wuov ziangh maengc nyei gapv-jaaix lauh ndaauv nziex, dongh wuov deix ga'naaiv nyanc, dongh wuov deix nyanc hopv mbuo nyanc lauh nor yaac haiz mv nangc maaih mueiz nor, mbuo aengx zorpc deix da'nyeic nyungc oc. Hnangv nor mbuo ndau wuov, ndaangc bun mbuo hiuv duqv gorngv yie mv gorngv muonc cou-cou nor, weic zuqc naaiv mv zeiz cai-doix nyei wuic. Mv baac Tin-Hungh mbenc daaih nyei jauv, dorng jaa nyei jauv naaic zungv yiem jienv naaiv gu'nyuoz nyei. Liuz aeqv, mbuo maaih nyungc baav mbuo oix zuqc ndau wuov juangc jienv hoqc hiuv, juangc jienv longc. Ei Ging-Sou mbuox mbuo yiem E^fe^so da'5 zaang 22 mingh taux 33 yiemc, mbuo mv haih maaih ziangh hoc doqc yiem naaiv. Mv baac naaiv se gorngv taux i nyungc longc jienv haic nyei nyim bun taux dorng jaa nyei mienh. Nyim se hnangv nyungc-nyungc ndau wuov ga'naaiv zuangx oix cuotv, mbuo oix zuqc maaih nyim. Nyim mbuo ndongc haaix longx, mbuo siou jienv ninh yaac mv haih tengx mbuo. Nyim oix zuqc bungx njiec ndau. Nyim oix zuqc bungx njiec ndau. Ndau yaac oix zuqc horpc, oix zuqc longx. Ih zanc yie mv zeiz zuangx ga'naaiv nyei mienh, mv baac caux yie m'sieqv dorn ndau wuov, ninh se gengh maaih ndau wuov ninh nyei buoz-ndoqv nyei naaic maeng nyei, hnangv janx gorngv nor, maaih ndau buoz-ndoqv nyei maeng. Ninh zuangx ga'naaiv ninh nzengc cuotv nyei. Liuz yie mv haih zoux haaix nyungc, ninh heuc wetv haaix wetv haaix, bouh wuov nyungc bouh wuov nyungc, baeng haaix nyungc baeng wuov nyungc, ndau wuov tengx ninh, tengx qaqv ninh. Ndo wuov nyei nzunc baav ninh heuc yie mingh tengx hnyapv miev, yie buatc haaix nyungc maeng naaic daaih laaic miev cun guangc nzengc. Zorqv ninh nyei ga'naaiv zuangx cun guangc nzengc. Ninh gorngv, yie heuc meih baeng miev hnangv niaa. Yie gorngv miev naaic ninh daaih maeng nyei, buatc ndo wuov ninh mv yangh mv ganh nyungc naaic, yie daaih laaic miev tengx ninh cun guangc nzengc. Ndo wuov mv siau oc, ndo wuov nyei nyungc qaqv naaic tengx mv duqv ndongc haaix nyei. Nyungc qaqv naaic tengx mv duqv ndongc haaix. Mv baac mbuo mangc taux ndo wuov Tin-Hungh bun daaih nyei leiz ninh maaih yietc nyeic nyei zuangx caux siou nyei nyim. Se gorngv mienh muoz-doic maaih qangx mbuo doqc ndo wuov E^fe^so, E^fe^so ndo wuov nyei da'5 zaang 22 taux 33. Naaiv jiex zien ndo wuov mienh njaaux taux dorng jaa nyei jauv, tengx mienh gapv huon nor, ninh mbuo daaih longc E^fe^so da'5 zaang gauh camv jiex. Hnangv naaic yie mv doqc weic zuqc mbuo haiz camv aqv. Liuz gorngv mbuo mangc muonc, mbuo ganh ndo wuov doqc muonc yiem naaiv. Mv baac yie oix caeqv cuotv, yie oix zorqv cuotv yiem naaiv se ndo wuov yietc diuh leiz se zuangx caux siou nyei nyim. Zuangx caux siou nyei nyim yiem naaiv ndo wuov Ging-Sou njaaux nyei jauv doix-dekc maiv taux baamh mienh njaaux nyei. Doix-dekc maiv taux ndo wuov baamh mienh njaaux nyei. Baamh mienh njaaux nyei, mbuo zoux nyei naaic, se gorngv mbuo dorh fam-mbong nyim, maaih deix fam-mbong, maaih deix heuc fam-nyiemv, maaih deix heuc fam-guaa, gorngv haaix nyungc benx mv zuqc nor, mbuo guangc zuiz bun. Hnamv daaih heuc fam-mbong nziex gauh camv deix mv bei. Yie nyei ong-gux, yie nyei gux mbuo heuc ndo wuov fam-guaa nor, yie maiv mengh baeqc. Maaih deix gorngv heuc fam-nyiemv. Mv gunv hnangv nor baac mbuo nyim mbuo ndo wuov, mbuo dorh ndo wuov nyei fam-mbong nyim zuangx njiec ninh daaih cuotv fam-mbong. Mbuo dorh guaa nyei nyim zuangx njiec deix ninh daaih cuotv guaa. Mv baac Ging-Sou yiem E^fe^so da'5 zaang 22 taux 33 njaaux mbuo nyei naaic maaih yietc kang mv doix. Mbuo scientist fai mbuo baamh mienh hnamv cuotv daaih nyei. Mbuo dorh mauv muang nyim zuangx ninh cuotv daaih duqv mauv muang ndo wuov ndiangx. Tin-Hungh njaaux mbuo yiem naaiv ganh nyungc. Ninh nyei cuotv daaih nyei jauv-louc naaic ganh nyungc. Mv baac gauh maaih lamh longc jiex, gauh ndo wuov nyei tengx duqv mbuo ndo wuov dorng jaa nyei jauv gauh camv jiex se nqox oix zuqc zuangx hnamv nyei nyim yiem ndo wuov nyei auv nyei hnyouv. Liuz aeqv, auv oix zuqc zuangx taaih nyei nyim yiem nqox nyei hnyouv. Yiem dorng jaa nyei jauv Tin-Hungh zeix daaih naaic ninh lengc haic, ganh nyungc haic. Nqox zuangx hnamv nyei nyim yiem auv nyei hnyouv. Ndo wuov ninh cuotv daaih ziouc weic zuqc nqox gauh qiemx zuqc camv jiex se qiemx zuqc ninh nyei auv taaih ninh. Aeqv, nqox zuangx hnamv nyei nyim bun auv, auv ziouc hinc taaih ginx bun nqox. Nqox duqv zipv taaih ginx, nqox aengx hinc hnamv bun auv camv jienv mingh. Mv baac se gorngv auv maiv duqv zipv hnamv yiem nqox nor, auv maiv hinc taaih ginx bun ninh nyei nqox. Yiem naaiv E^fe^so Ging-Sou njaaux, nqox zuangx hnamv ninh siou duqv taaih. Liuz aeqv, ndo wuov nyei, se gorngv auv maiv taaih ninh nyei nqox, ninh nyei nqox yaac mv hnamv ninh. Weic zuqc meih mv taaih yie, naaic yie mv haih hnamv meih. Se gorngv auv maiv taaih ninh nyei nqox, ninh nqox ziouc maiv hnamv ninh. Maiv hnamv ninh, ninh ziouc ndortv hnyouv. Se gorngv auv zuangx taaih nyei nyim yiem nqox nor, duqv nqox hnamv. Nqox zuangx hnamv nyei nyim yiem auv nor, duqv auv taaih. Ging-Sou njaaux nyei yiem naaiv ninh ndo wuov ganh nyungc deix mbuo baamh mienh longc nyei nyim, gorngv taux beiv taux nyim nyei jauv nor ninh ganh nyungc deix. Mv baac se gorngv mbuo za'gengh dorh ga'naaiv zuangx nyei nyim mingh zuangx nor ninh daaih cuotv hnangv wuov nyei lorqc. Naaiv se gorngv taux mbuo ndo wuov bieqc hnyouv gauh ndo nyei eix leiz. Naaiv deix i nyungc leiz se benx lengc jeiv haic bun mbuo baamh mienh. Gauh camv se yiem hmuangv doic gu'nyuoz naaic hnangv nor. Se gorngv ndorm zinh nziouv hmuangx auv cuotv wuov naaic mingh gorngv waac maiv taaih nqox, zoux sic daaih bun nqox nyaiv, bun nqox ndo wuov waaic mengh dauh, bun nqox mbuov hmien, ninh nyei nqox maiv haih hnamv ninh. Maiv gunv ninh ndongc haaix nzueic, ninh ndongc haaix maaih lamh longc, ninh ndongc haaix guai, ninh ndongc haaix ndo wuov nyei maaih haaix nyungc banh zeic, se gorngv nqox maiv duqv zipv taaih ginx yiem ninh nyei auv, ninh nqox gengh ndortv hnyouv, ninh nqox maiv haih hnamv ninh nyei auv ei ninh oix hnamv fai qiemx zuqc hnamv wuov. Liuz aeqv, se gorngv auv maiv duqv nqox nyei hnamv nor, auv yaac maiv haih taaih nqox. Meih haaix nor haih oix yie taaih meih? Meih zungv maiv hnamv yie. Wuov nyei dorh yie laanh zanc nyei hnangv nor longc, yaac kuei yie, zoux hoic yie, pienx yie ziex nyungc nyei. Meih zungv maiv hnamv yie, naaic meih hnangv nor haih zic duqv yie taaih meih? Hnangv naaic, peix fuc nyei, ndo wuov Ging-Sou njaaux nyei waac caux baamh mienh ndo wuov mbuo bieqc hnyouv nyei jauv gengh peix fuc haic. Mv baac ndo wuov nyei mv haih gorngv muonc yiem naaiv, mbuo gorngv cou-cou nor, naaiv se benx yietc kang ndo wuov leiz mbuo zuqc bieqc hnyouv. Lugaa Sou 6 zaang 38 yiemc hnangv nor mbuox mbuo, Meih mbuo bun haaix nyungc mienh, Tin-Hungh yaac oix winh bun meih mbuo. Zungv oix dox bun meih mbuo gauh camv, zatv yuonh, nqamv zietc, hlaau ningx caux yiem maiv jienv. Meih mbuo longc haaix nyungc hlaau bun mienh, Tin-Hungh yaac oix longc wuov nyungc hlaau bun meih mbuo. Mv deix leiz naaiv mv zeiz kungx gorngv taux zoux bun ndo wuov nyei haaix yiemc mienh hnangv, yiemh yiemc mienh fih hnangv nzengc. Hnangv naaic funx liemh jienv dorng jaa nyei jauv. Dorng jaa nyei jauv, cingx daaih aengx da'nqaang mingh ziangv taux dongh wuov diuh yiem E^fe^so 5 zaang njaaux nyei jauv-louc. E^fe^so 5 zaang njaaux nyei jauv-louc njaaux taux hnamv caux taaih. Hnangv naaic, Lugaa Sou aengx hlaau zunv, Lugaa Sou 6 zaang 38 yiemc hlaau zunv taux gorngv, mbuo longc haaix nyungc hlaau bun mienh, Tin-Hungh oix longc wuov nyungc hlaau nzuonx bun mbuo. Yiem i hmuangv gu'nyuoz, auv taaih nqox ziouc duqv nqox hnamv auv. Ndo wuov nyei nqox duqv taaih aengx jaa hnamv auv gauh camv, auv duqv zipv hnamv aengx jaa taaih nqox gauh camv. Mbuo zoux nyei nyungc-nyungc Tin-Hungh buatc, Tin-Hungh zieqv duqv. Mbuo nyei buonc gong, mv gunv ndo wuov mbuo nyei cai-doix zoux fai mv zoux, mbuo nyei buonc gong mbuo zuqc zoux. Leiz se nqox ndo wuov nyei hnamv jienv ninh nyei auv mingh. Mv gunv ih zanc maaih ziex nyungc ninh nyei auv maiv taaih ninh, ninh oix zuqc zieqv duqv gorngv haaix norm dorngx ninh zoux daaih ninh nyei auv maiv taaih ninh wuov, ninh oix zuqc mingh zorc yiem naaic. Zorc dongh wuov mbuo zoux nyei sic daaih bun auv mv taaih mbuo wuov, fai fu'jueiv mv taaih mbuo. Liuz aeqv, zorc naaic oix zuqc zieqv naaic, oix zuqc zorc naaic. Fih hnangv nyei auv, se gorngv zoux nyei buonc haaix nyungc zoux daaih ndo wuov bun nqox mv duqv zipv taaih, liuz aeqv, nqox cingx daaih mv haih hinc hnamv bun, auv yaac oix zuqc zieqv naaic. Oix zuqc zieqv gorngv ndo wuov nyei maaih dorngx ninh nyei nqox zoux nyei mv horpc ninh nyei hnyouv, mv baac ninh oix zuqc ei Ging-Sou zoux jienv ninh nyei buonc mingh, mv bungx ndortv, oix zuqc hnamv jienv ninh nyei nqox mingh. Zuqc zorc ninh ganh nyei buonc fih hnangv nyei, dongh nqox zipv mv duqv, nqox ndortv hnyouv wuov deix wuov oix zuqc zorc puix nqox, nqox yaac oix zuqc zorc puix auv, mv zeiz gorngv aapv nduqc nyungc hnangv. Mbuo deic-bung wuov gengh longc ndiangx-ndonx, longc zaangh piqv aapv auv ei mbuo. Yiem yie mbuo deic-bung gengh buatc ziex dauh, haiz ziex dauh. Yiem ndo wuov haiz wuov dauh nguiz-nguiz nyiemv, yiem haiz wuov bung nguiz-nguiz nyiemv. Gengh ndo wuov gauh camv m'sieqv dorn. Mv baac Ging-Sou njaaux nyei gengh ganh nyungc haic. Mv gunv mbuo nyei auv mv zoux doix mbuo nyei hnyouv, mbuo oix zuqc zoux ei Ging-Sou paaiv nyei zoux jienv mingh, duqv bung guangc. Mv gunv nqox zoux daaih mv horpc mbuo nyei hnyouv, mbuo ei jienv Ging-Sou zoux jienv mingh. Mbuo nyei nqox mv hlaau zietc zatv ningx bun mbuo, mv baac Tin-Hungh oix hlaau zietc zatv ningx bun mbuo. Mbuo nyei auv mv zoux nzuonx longx bun mbuo, mv baac mv benx haaix nyungc, Tin-Hungh buatc jienv nyei. Tin-Hungh oix winh bun mbuo, dongh wuov mbuo caa zuqc nyei dorngx. Hnangv naaic daauh diuh leiz aqv, cou-cou nyei jiex, mbuo aengx bieqc mangc da'nyeic diuh leiz. Da'nyeic diuh leiz se liuc leiz gong-bou. Ndo wuov nyei hnangv naaic gorngv taux mbenc ndo wuov gapv-jaaix yiem i hmuangv gu'nyuoz, da'yietv mbuo zuqc bieqc zieqv duqv gorngv zuangx caux siou nyei leiz. Zuangx caux siou nyei leiz, mbuo mv haih kungx oix ganh dauh zoux puix mbuo hnangv. Ndaangc mbuo oix dingc gapv-jaaix naaic, mbuo yaac oix zuqc dingc duqv horpc. Gapv-jaaix naaic dingc daaih se tengx duqv i bung, mv zeiz tengx duqv nduqc bung hnangv. Yiem dorng jaa nyei jauv naaic, oix zuqc lemh auv yaac tengx duqv, lemh mbuo yaac tengx duqv. Se gorngv mbuo duqv hingh auv kuei hnangv nor yaac mv zeiz. Auv hingh mbuo kuei hnangv nyungc gapv-jaaix yaac mv zeiz yaac mv horpc. Gapv-jaaix naaic oix zuqc doix-dangc yiem dorng jaa nyei jauv gu'nyuoz. Da'nyeic diuh leiz se liuc leiz gong-bou. Liuc leiz gong-bou mbuo buatc Gaa^laa^tie 6 zaang 2 caux 5 yiemc hnangv nor mbuox mbuo, haaix dauh maaih haaix nyungc sic oix zuqc laanh tengx laanh ndaam. Haaix dauh maaih haaix nyungc sic, maaih haaix nyungc zeqc naanc, maaih haaix nyungc kuonx kouv, maaih haaix nyungc nzauh, maaih haaix nyungc hniev hnyouv, maaih haaix nyungc baengc, yietc zungv mv deix naaiv, laanh tengx laanh ndaam. Ih jaax hnoi mbuo buatc maaih camv nyungc baengc benx cuotv. Maaih deix ndo wuov dorng jaa longc jienv lunx nyei ziangh hoc i hmuangv, meih yaac buonv-sin liouc, yie yaac buonv-sin liouc, meih yaac henv, yie yaac henv, mingh haaix domh nzoih juangc jienv mingh, juangc jienv nyienz benx team, mborqv mbaan yaac benx team. Ninh nyei nqox gauh biu duqv henv, ninh auv suqc bun ninh nyei nqox ndo wuov biu faaux mingh gopv, juangc jienv nyienz benx team. Nzueic gau, ndo wuov longx gau. Dongh mbuo lunx nyei ziangh hoc buatc hnangv yietc sung zouc nor, gengh ndo wuov mbaih jienv mingh. Mv baac dieh hnoi gox daaih, maaih dauh ninh haih mun, ninh haih kouv, ninh haih waaic fangx, ninh haih maaih baengc, liemh zeih ninh nyei jaaiv nauv fai ninh nyei ndo wuov benx stroke daaih, ninh nyei sin yietc bung sin waaic mingh fai maaih. Mv gunv ndo wuov nyei maaih haaix nyungc benx cuotv, laanh oix zuqc tengx laanh ndaam. Ging-Sou mbuox mbuo, oix zuqc ndaam taux mbuo nyei maengc jomc, ndaam taux mbuo nyei qiex dangx. Mv zeiz hnangv ih jaax baamh mienh, yie tengx mienh faan waac, ndo wuov yie ziex dauh nor, ndo wuov nyei, nqox dorngc, nqox zuqc mingh wuonx jienv loh. Liuz auv yiem biauv, ndo wuov nyei, ndortv hnyouv daaih fai ndoqc sin daaih liuz wuov ndoqc hnyouv. Ndo wuov nyei maaih deix ndoqc sin daaih liuz aeqv, ndoqc hnyouv. Maaih deix ndoqc hnyouv liuz aeqv, zoux bun mbuo ndoqc sin daaih mingh lorz ganh dauh mi'aqv. Ninh cuotv loh daaih, ninh gorngv mbuox yie, ndo wuov nyei, caengx sic nyei, ninh nyei caengx sic mienh naaic gaax ninh, meih cuotv loh daaih meih mingh yiem haaix? Ninh gorngv, yie mv hiuv loh, yie mv maaih biauv yiem aqv, yie bieqc gau, yie bieqc jienv loh mv gaengh cuotv, yie nyei auv ndo wuov nyei lorz ganh dauh longc jienv aqv. Yie nzuonx ninh yaac mv longc yie aqv. Nyei fu'jueiv yaac maiv a'hneiv yie aqv. Maaih ziex nyungc, maaih deix benx baengc daaih, auv benx baengc mingh bueix jienv yiem ndo wuov ndie-sai biauv. Mangc daaih aqc duqv zorc aqv, haaix fai zorc nzuonx daaih liuz yaac buonv-sin yaac mv henv hnangv loz wuov aqv. Ninh nyei nqox yaac ndo wuov nyei mingh lorz ganh dauh mi'aqv. Maaih deix auv nyanc ndie camv, maaih baengc camv daaih, ninh nyei buonv-sin maiv henv, ninh nyei buonv-sin mv haih mbenc, mv duqv bun nqox liuz, nqox za'naaic ndo wuov nyei zoux doqc zoux cunv, ninh auv maiv hnamv, aengx mingh lorz ganh dauh. Mv deix naaiv mv zeiz la'guaih gorngv gouv. Yie hiuv duqv gengh maaih mienh hnangv nor buangh. Gengh maaih mienh ndo wuov nyei hnangv nor zuqc siouc, weic zuqc mbuo aqc duqv bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou nyei waac bun mbuo naaiv jienv gau, maiv gunv hnangv haaix nor, laanh oix zuqc ndo wuov nyei tengx jienv laanh ndaam. Ndaam taux dorngx. Yietc dauh ndo wuov nyei yie buatc zoux maaih kuv nyungc zeiv bun yie se Andrew Lai. Yie hnamv daaih mbuo hiuv duqv Andrew Lai, mbuo nyei jiu-baang hiuv duqv Andrew Lai longx nyei. Andrew Lai ninh nyei m'sieqv dorn Lisa benx ndo wuov มะเร็ง baengc daaih, setv mueiz daaih, maiv haih yangh jauv, oix zuqc zueiz jienv ndo wuov nyei lorz fongv mingh fongv daaih hnangv. Ninh oix zuqc hlorpv ninh nyei auv bieqc zoh nzaaux sin cuotv daaih tengx ninh nyei auv ndo wuov sortv sin, ndo wuov muix m'nqorngv sortv mba'biei nqaai, oix zuqc tengx buonc mba'biei la'haaix. Gengh oix zuqc ndo wuov nyei maaih qangx zungv ninh ganh zungv maiv haih mingh ndo wuov sa'bungh. Taux qiemx zuqc mingh horqc naamh ziangh hoc zungv haih mingh, ninh nqox zuqc hlorpv mingh sa'bungh ndo wuov nyei aengx hlorpv faaux coux. Ninh gengh ziepc zuoqv hnyouv nyei gueic jienv yaac gueic, ndo wuov nyei ndoqv jienv yaac ndoqv, goux taux ninh nyei auv setv mueiz. Hnangv nor maaih kuv nyungc zeiv. Wuov ndau wuov njiec, njiec yaac fih hnangv nyei wuov, njiec zueiz jienv maengc wuov. Gou, yie ndo wuov gou benx baengc hniev daaih, ndo wuov nyei taenx zengx njiec. Gou benx baengc hniev daaih, yie mbuo, yie hmuangv mingh mangc. Mingh taux wuov buatc njiec lungh hnoi yaac yiem wuov goux, lungh muonz yaac yiem wuov goux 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 gau, ninh ganh zungv mv duqv njormh, yaac goux taux mbuo nyei cai-doix nyei ziangh maengc nzengc. Naaiv oix zuqc tengx jienv ndaam. Maaih deix naaic mv hnangv nor oc. Maaih deix ndau hniev daaih ndaam mv dongz nor, faeqv guangc bungx guangc ndaam jienv mingh lorz jauv domh jung nyei, faeqv guangc jienv wuov liuz tiux mingh louh. Meih naaic hniev haic, nyauv haic yie. Ih zanc ih jaax hnoi mienh faeqv guangc camv gau. Mbuo hiuv Ging-Sou nyei mienh nor, mbuo bieqc hnyouv gorngv mv deix naaiv benx mbuo nyei gong, mbuo zuqc liuc leiz. Hnangv naaic meih mbuo ziouc ei jienv Giduc nyei lingc zoux. Mv zeiz dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh haih ei jienv Giduc nyei lingc zoux. Maaih deix mbuo zueiz jienv naaiv nziex mbuo nzauh heix fai maaih deix mbuo muangx ndau wuov yiem ndau wuov nyei YouTube ih zanc naaiv meih mbuo nzauh heix jienv. Ih zanc yie longx henv nyei nziex yie nyei auv nyei nqox corc hnamv yie, mv baac ih jiex hnoi se gorngv yie ndau wuov zoux gong mv duqv fai yie maaih baengc nor, yie hnamv jienv yie nyei auv ndongc haaix yaac guangc yie aqv, fai hnamv jienv yie nyei nqox ndongc haaix yaac guangc yie aqv. Ninh mv haih longc yie mv taux ndau wuov gox aqv. Maaih deix nziex mbuo hnangv nor hnamv jienv nyei. Maaih deix mbuo haiz hnangv nor nyei. Yiem Janx-Zei Guoqv maaih deix ndau wuov mienh heuc daaih mbuox yie, Fin-saeng aac, tov daux gaux bun yie, yie haiz nzauh haic. Yie mbuo i hmuangv sienx Tin-Hungh daaih. Yie mv zeiz hnangv ganh dauh m'jangc dorn maaih banh zeic, yie mv haih mingh muoqv mv duqv nyaanh. Zoux gong bietv nyaanh, mbuo gorngv muoqv gong. Yie nyei, ndau wuov nyei m'sieqv dorn gorngv yie muoqv gong mv henv liuz, guangc yie mi'aqv. Aengx gorngv nqemh sienx Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh daaih yaac buatc ndau wuov nyei maaih ziex nyungc dongh ninh mbuo zaangc mienv nyei mienh duqv longx, mbuo sienx Tin-Hungh mienh jomc. Yie nyei auv guangc yie mi'aqv, tov fin-saeng daux gaux weic yie. Ninh mingh aengx dorh jienv fu'jueiv mingh. Benx ndau wuov nzauh nyei sic bun taux lungh ndiev mienh camv nyei. Da'hmz yiemc, weic zuqc gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei buonc oix zuqc ndaam. Mbuo oix zuqc benx auv nyei mienh maaih auv nyei buonc oix zuqc ndaam, benx nqox nyei mienh maaih nqox nyei buonc oix zuqc ndaam. Mbuo i dauh daaih juangc jienv ndaam taux dauh taux mueiz. Hnamv jienv gorngv mbuo zueiz naaiv nyei mienh mv maaih haaix dauh yiem hnyouv hnamv gorngv, aa deix yie ndau wuov zoux mv duqv gong fai yie ndau wuov mv haih lorz mv duqv nyaanh bieqc fai yie gox daaih nor, yie hnamv daaih yie nyei auv ndongc haaix zungv guangc yie. Dongh wuov mbuo gox, ndau wuov tov zuiz oc, dongh wuov mbuo dauh baav mienh haiz liuz nor mbuo haiz mv kuh yiem hnyouv mv bei. Se gorngv mbuo hnyangx-jeiv gox nyei, mbuo nyei auv lunx nyei nor, yie hnamv daaih meih oix zuqc nzauh nyei. Weic zuqc maaih mienh gengh ndau wuov longc auv daaih naaic zungv, auv nyei hnyangx-jeiv caux ninh mbuo fu'jueiv naaic zungv lamh deix fih ndongc nyei. Dongh deix nor mbuo oix zuqc nzauh aqv. Weic zuqc ndau wuov nyei dieh hnoi mbuo gox daaih jaaiv mbouv daaih nor, meih auv caux zeiz lunx nyei. Ninh mv haih ndau wuov nyei za'naaic yiem wuov yiem nor, meih oix zuqc nzauh nyei. Se gorngv meih nzauh nor, tengx meih nyei m'sieqv dorn hiuv Ging-Sou longx nyei, liuz hnamv jienv gorngv Ging-Sou nyei waac benx ndie zorc jienv ninh nyei hnyouv, tengx taux ninh longc meih taux guei seix, caux jienv mbuo dorng jaa laengz ngaengc waac wuov deix waac wuov bun ninh za'gengh zien nyei. Yie mbuo mingh njaaux Ging-Sou, mingh koi wuic yiem Taiv deic, yiem ndau wuov Việt Nam. Ninh mbuo longc jienv gau dongh wuov laengz ngaengc waac piux. Hnyangx-hnyangx yie mbuo koi wuic, yie mbuo zoux laengz ngaengc waac piux. Ndau wuov koi wuic nyei ziangh hoc yie mbuo mbenc sou daaih gorngv, i hmuangv ndau wuov nyei nanv jienv yietc kuaaiv zeiv dongh gorngv taux ndau wuov mbuo Tin-Hungh bun qangx mbuo maaih maengc dorng jaa daaih, dorng jaa daaih, yie laengz zunv hnyouv longc meih taux yietc seix, mv gunv maaih baengc, mv gunv maaih zeqc naanc, mv gunv jomc, mv gunv haaix nyungc, yie laengz tov Tin-Hungh tengx jienv yie haih caux meih dorng jaa taux guei seix. I hmuangv juangc jienv souv jiez sin daaih laengz waac bun Tin-Hungh, maaih zorng-zengx mienh mangc jienv, njiec jienv mbuox, nqox njiec mbuox, auv njiec mbuox, aengx maaih ga'hlen nyei mienh mangc jienv, muangx jienv, aengx njiec mbuox. Liuz zorqv ninh mbuo i hmuangv nyei fangx daaih an jienv naaic kuaaiv laengz ngaengc waac nyei piux, zorqv ndau wuov nyei, ndau wuov zorngh daaih dapv jienv zueic nyei bun ninh mbuo dorh nzuonx biauv. Dorh nzuonx mingh ninh mbuo longc duqv jaaix gau, ninh mbuo kuangx, ninh mbuo lorz dorngx an jienv ninh mbuo nyei biauv gu'nyuoz nqaengc nyei. Maaih deix ninh mbuo gorngv, haaix zanc an jienv ndau wuov gaengh, ndau wuov domh gaengh wuov, mbuo cuotv nyei ziangh hoc mbuo buatc wuov, haaix zanc ninh mbuo nzaeng jaax nor, ninh mbuo oix zuqc mangc naaic kuaaiv piux bun ninh mbuo jangx taux, o, naaiv mbuo duqv laengz waac mi'aqv. Yietc nyungc ndau wuov yie mbuo zoux nyei tengx duqv ziex doix mienh se laengz ngaengc waac nyei piux. Matv^taai Sou da'7 zaang 12 yiemc yaac tengx mbuo bieqc hnyouv taux gorngv mbuo oix zuqc zoux longx bun mienh hnangv mbuo oix mienh zoux longx bun mbuo nor. Naaiv se benx yietc diuh jienv haic nyei leiz. Naaiv ndau wuov yiem lungh ndiev ninh mbuo heuc Golden Rule. Yiem norm-norm nyungc-nyungc buoqc zaangc, yiem nyungc-nyungc fingx, fingx-fingx mienh yiem lungh ndiev, Ninh mbuo dorh naaiv yiemc Ging-Sou daaih longc benx ninh mbuo heuc ndo wuov jiem-leiz, the golden rule, benx jiem-leiz. Weic zuqc zien haic, maaih eix leiz haic. Mv gunv mbuo haaix nyungc buoqc zaangc, mv maaih haaix dauh doix-dekc taux mv yiemc Ging-Sou nyei zien leiz. Yiem naaiv Ging-Sou gorngv, meih mbuo oix mienh hnangv haaix nor zoux bun meih mbuo, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov nor zoux bun mienh. Mv kang leiz gengh jienv haic. Maaih ziex diuh mbuo lungh ndiev mienh longc nyei leiz, ninh mbuo paaiv sic nyei leiz naaic, ninh mbuo dorh Ging-Sou daaih longc benx gorn-ndoqv. Weic zuqc baamh mienh nyei nqorngv-famv naaic mv haih hnamv mv yuonh, hnamv daaih mv fih mbaengc. Tengx mbuo bieqc hnyouv setv mueiz taux zuangx caux siou nyei leiz, zuangx caux siou nyei eix leiz. Mbuo zuangx haaix nyungc, mbuo siou wuov nyungc. Naaiv se gorngv taux mbuo zoux longx nyei jauv bun mienh. Mv baac yiem i hmuangv dorng jaa gu'nyuoz lengc jeiv haic nyei nyim, gorngv taux nyim, se nqox oix zuqc zuangx hnamv nyei nyim bun auv. Liuz aeqv, auv duqv zipv hnamv, auv cingx daaih jiez gorn zuangx taaih nyei nyim bun nqox. Se gorngv mbuo gorngv benx gaengh zuangx nyei jauv, mbuo yaac hungh hec bieqc hnyouv jangx wuov yiemc Ging-Sou, Matv^taai Ging-Sou da'7 zaang 12 yiemc mbuox mbuo taux zuangx caux siou, mbuo zuangx haaix nyungc, mbuo haih duqv siou wuov nyungc. Ih jaax hnoi maaih deix mbuo haiz mv hnangv nor lorqc. Mbuo zoux longx gau, maaih mienh zoux waaic gau, yaac buatc ninh mbuo duqv longx. Mbuo niouv cie longx gau, ndau wuov nyei jiex yietc nzunc douz-siqv hnangv, naaiv zuqc janx caa jienv. Yietc seix maiv dorngc jiex. Fai ndau wuov nyei, taux ndau wuov, niouv cie siepv. Niouv cie haaix zanc yaac gan jauv mingh yuonh nyei horpc nyei. Mv nzunc aeqv, ndau wuov mingh siepv diev dien hnangv. Zuqc ตำรวจ bungx jienv ndau wuov nyei, dorh ndau wuov nyei douz-fing daaih naetv jienv mbuo, zorqv jienv mbuo, baatc mbuo. Maaih janx gengh se ndorm muonz daaih wux tin wux deic nyei siepv gau, yaac mv buatc janx ตำรวจ zorqv ninh mbuo. Maaih deix mbuo hnamv taux hnangv nor fai? Ninh mbuo naaic ga'naaiv maengh ndaengv mangc gaax niouv cie beqv gau mv fungc aqv. Zungv haih zong daic mienh nyei, mv buatc janx ตำรวจ zorqv. Yie niouv cie ndongc naaiv longx yie zungv mv dorngc jiex. Dorngc nduqc nzunc hnangv yaac zuqc janx ตำรวจ caa jienv. Mv dongh nzauh heix, mbuo nyei buonc, mbuo zuangx haaix nyungc, mbuo duqv siou wuov nyungc. Dongh naaic deix mienh ninh mbuo haih piatv nzunc baav, mv baac maiv haih yietc liuz nyei piatv. Maiv haih yietc liuz nyei piatv. Gorngv haaix dauh maengh ndaengv jienv hnangv naaic mingh maaih norm ziangh hoc, ninh zungv haih buangh zuqc sic cuotv liuz ninh dingh njiec goiv hnyouv. Da'faam diuh leiz se gorngv qaqv. Qaqv mbuo ndau wuov dauh dauh mienh Tin-Hungh bun daaih mbuo maaih nyei, mbuo horpc zuqc longc duqv horpc. Maaih deix mienh dorh qaqv nyei jauv daaih longc mv horpc, longc daaih gunv, longc daaih hatc ganh dauh. Yiem i hmuangv gu'nyuoz, mbuo hiuv duqv i hmuangv se maaih mau nyei jauv ziex norm dorngx. M'jangc dorn weic Tin-Hungh mbenc m'jangc dorn nyei buonv-sin daaih. Gorngv taux qaqv nor se gauh henv m'sieqv dorn weic haaix diuc? M'jangc dorn nyei jaan naaic, m'jangc dorn nyei jaan naaic gauh hniev, caux m'jangc dorn nyei jaan-nqunx naaic gauh hlo m'sieqv dorn. M'jangc dorn nyei jaan naaic pou-tong gauh hlo m'sieqv dorn. M'sieqv dorn maaih, m'sieqv dorn nyei sin maaih ndau wuov wuom gauh camv, siou wuom gauh camv m'jangc dorn. Naaiv Tin-Hungh zeix daaih. Pou-tong gorngv taux qaqv nyei jauv nor, m'jangc dorn nyei ndau wuov qaqv ndongc haaix daaih gauh henv deix m'sieqv dorn. Mv baac Tin-Hungh bun qaqv daaih weic tengx mbuo yiem horpc nyei dorngx. Qaqv horpc zuqc longc yiem longx caux maaih lamh longc nyei dorngx. Se gorngv mbuo longc duqv horpc, ninh ziouc haih tengx mbuo. Mv baac se gorngv mbuo longc maiv horpc naaic, maaih qaqv camv naaic haih zoux ndau wuov nyei hoic mienh. Maaih deix nqox ninh nyei buonv-sin gauh henv, daaih ndau wuov nyei maaih haaix nyungc naaic ninh kungx longc ninh nyei sin nyei qaqv hatc auv. Maaih deix naaic ndau wuov nyei ninh mv mborqv mv baac ninh nanv naaic ninh longc qaqv nyei nanv gox ninh auv mun gau. Se gorngv haaix nyungc yiem ndau wuov nyei, yiem laangz zaangc yiem mienh camv nyei dorngx ninh mv haih mborqv, ninh yietv nanv hnangv gox naaic maeng nzengc. Naaiv nyungc yaac longc dorngc qaqv. Maaih deix ndo wuov qaqv haih beiv taux mbuo maaih nyei cong-mengh. Mbuo se gorngv mbuo maaih nyei buonv, maaih nyei banh zeic, maaih nyei za'eix nyei qaqv gauh hlo, gauh longx, longc daaih tengx i hmuangv horpc nyei. Mv baac se gorngv mbuo longc daaih hoic zuqc ganh dauh nor, naaiv yaac dorngc taux dongh Tin-Hungh bun daaih mbuo baamh mienh nyei qaqv wuov. Maaih deix m'sieqv dorn ih jaax hnoi gauh henv m'jangc dorn, weic zuqc maaih deix m'jangc dorn ndo wuov ninh jaic nyei, faix nyei, ngingh ngingv wuov, ninh daaih ong-ngingv, ninh daaih ga'naaiv ngingv. Oix ninh dutv deix ninh daaih maiv haih dutv, ninh daaih yietc liuz ngingv. Liuz ninh auv naaic ndo wuov dutv nyei, se gorngv borngz jaax nor, ninh gengh kouv aqv. Ndo wuov yie buatc maaih i hmuangv borngz nzunc jaax, borngz jaax ndo wuov nyei ninh nqox naaic king duqv, gorngv king ninh auv zueiz jienv ninh nor, ninh daaih hnangv gaengv nor daaih maiv haih dongz aqv. Ninh auv mbam jienv ninh liuz ninh daaih ndo wuov nyei maiv haih jiez sin aqv. Ninh auv gorngv, Meih tov saah? Meih tov nor yie bungx, mv tov nor yie aengx mbam seix deix. Se gorngv mbuo mv tov nor, daaih za'gengh ndo wuov cuotv sic aqv, aqv, oix zuqc tov aqv. Hnangv nyungc qaqv naaic yaac mv tengx. Duqv mbuo haiz jiex mv haiz jiex, mv bei naaiv mbuo mienh oc, yiem wuov ndiev California saengv, i hmuangv nzaeng jaax, nzaeng jaax yiem wuov caeng dangx. Nzaeng jaax yiem wuov caeng dangx nor, ninh nqox ndo wuov nyei ndoqv jienv yiem wuov caeng dangx ndo wuov zoux gong. Ninh auv heuc ninh caux ninh zoux jienv gong mingh nzaeng jienv jaax mingh. Ninh ndoqv jienv wuov zoux gong, ninh mv mangc. Ninh auv ziangh haaix zorqv junh hnyapv longx-longx nyei. Zorqv wuov jiex ziex dauh hnyapv zietc zietc longx-longx nyei, ninh mv hiuv, ninh mv mangc, nzaeng jienv jaax mingh. Zoux duqv aav dangh hiuv duqv haiz mamv maengh nyei. Ninh auv daaih zorqv junh daaih gomv jienv ninh nyei m'nqorngv liuz, zorqv ninh fun-ziu-jui daaih nqaaux ninh nyei m'nqorngv. Junh buang jienv mi'aqv. Huin haaix bung yaac maaih junh buang jienv, huin haaix bung yaac maaih junh buang jienv, souv jiez sin yaac ndo wuov nyei, ninh daaih geh jienv mbuo daaih dongh fun-ziu-jui nqaaux, ninh daaih maiv lamh dorngx biaux. Kuh mangc nyei lorqc, gorngv mbuo buatc nor, zorqv junh zaaux jienv liuz, daaih zorqv fun-ziu-jui nqaaux ninh maiv dorngx maiv jauv mingh ni. Ninh auv daaih gauh henv ninh ni. Naaiv mbuo dorh mienh nyei gouv daaih jatv, mv baac bun cing gorngv wuov dauh m'sieqv dorn gauh henv dauh m'jangc dorn. Nqaaux gau ninh siangx tov nyei, weic zuqc ninh maiv jauv biaux aqv. Hnangv nyungc nyei qaqv naaic yaac longc mv horpc. Meih gorngv qauv maanh, qauv maanh daaih wuov nyei maaih deix nor longc hnangv nor. Hnangv nor nyei qaqv naaic yaac mv tengx, weic zuqc Ging-Sou mbuox mbuo yiem ziex norm dorngx heuc mbuo ndo wuov oix zuqc bieqc hnyouv. Da'yietv Bide da'3 zaang da'7 yiemc mbuox mbuo bieqc hnyouv taux ndo wuov nyei auv nyei buonv-sin Tin-Hungh zeix daaih gauh mau, gauh mau deix ndo wuov m'jangc dorn nyei. Hnangv naaic mbuo m'jangc dorn, mbuo maaih nyei qaqv, se gorngv maaih qaqv gauh camv, mbuo zuqc dorh daaih tengx doic. Lengc jeiv nyei yiem zoux gong oc, gong-bou-hniev. Gong-bou-hniev gauh camv se benx nqox oix zuqc ndaam-dorng. Ga'naaiv hniev benx nqox nyei buonc. Ndo wuov ih zanc maaih camv nyungc nyei yie maiv haih zoux, mv baac hniev nyei ga'naaiv nor yie haih tengx goiv fuqv bouh. Yie haih tengx ninh bouh, weic zuqc ninh nyei buoz mun, ninh yaac mv nangc ndo wuov nyei maaih m'jangc dorn nyei qaqv. Yie kungx haih zoux dongh naaic hnangv, cuotv liuz naaic ganh nyungc naaic mv haih zoux aqv. Mbuo buatc yiem Ging-Sou maaih ziex norm dorngx njaaux mbuo taux ndo wuov nyei bieqc hnyouv m'sieqv dorn maaih mau nyei dorngx. M'sieqv dorn mv daan buonv-sin nyei qaqv mau, m'sieqv dorn nyei hnyouv yaac mau. M'sieqv dorn nyei wuom-mueic yaac gauh liangv. M'sieqv dorn mv zeiz dauh dauh lorqc, maaih deix dauh baav m'sieqv dorn wuom-mueic ndo gau. Meih hnangv haaix nor gorngv ninh yaac mv la'guaih ndo wuov nyei, mv la'guaih nyiemv. Dauh baav m'sieqv dorn naaic wuom-mueic ndo gau, dauh baav m'sieqv dorn wuom-mueic liangv nyei. Mv baac pou-tong ndo wuov nyei hnyouv qaqv nyei jauv nor, m'jangc dorn hnyouv qaqv nyei jauv aengx gauh henv m'sieqv dorn. M'sieqv dorn ndortv hnyouv siepv. M'sieqv dorn ndo wuov hnamv muonc nyei jauv gauh camv. Maaih haaix nyungc sic hlo nor, m'sieqv dorn ndortv hnyouv gauh siepv jiex. Mbuo bieqc taux da'feix diuh. Da'feix diuh lingc gorngv taux taaih caux tongx nimc. Jangx mbuo duqv ndo wuov gorngv deix mi'aqv. Mbuo duqv gorngv deix taaih caux ndo wuov tongx nimc. E^fe^so da'5 zaang 33 yiemc. Mv baac naaiv deix waac yaac gorngv zuqc meih mbuo. Meih mbuo dauh dauh zoux nqox nyei mienh oix zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv hnamv ganh nor. Auv yaac oix zuqc taaih ganh nyei nqox. Nqox oix zuqc hnamv ganh nyei auv, auv oix zuqc taaih ganh nyei nqox. Dorng jaa nyei jauv gengh aqc haic. Se gorngv mbuo gorngv nqox maiv hnamv auv nor, ninh gorngv mbuox Tin-Hungh, Yie hnamv Tin-Hungh, maiv haih gorngv mv duqv. Weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo daaih wuov dauh naaic mbuo zuqc hnamv. Liuz se gorngv mbuo nzorng jienv dongh Tin-Hungh bun mbuo daaih wuov dauh, liuz mbuo kungx gorngv mbuox Tin-Hungh gorngv, Yie hnamv Tin-Hungh hnangv naaic, ninh maiv nzoih. Tin-Hungh bun nyei leiz, Tin-Hungh bun nyei lingc naaic, mbuo oix zuqc ei jienv wuov zoux. Dorng jaa gu'nyuoz, se gorngv i hmuangv maiv maaih horpc doic nyei jauv, meih nzorng yie, yie nzorng meih, meih maiv haih hnamv Tin-Hungh. Gengh maiv haih hnamv Tin-Hungh. Aqc duqv bun mbuo zoux haic. Oix zuqc zoux horpc, zoux horpc ndaangc liuz mbuo cingx daaih haih mbuox Tin-Hungh gorngv, Yie zien-zien nyei hnamv meih. Dongh caux mbuo yiem wuov dauh, caux mbuo juangc maengc dauh naaic, Tin-Hungh oix mbuo liuc leiz maiv horpc nyei jauv ndaangc. Liuz auv yaac oix zuqc taaih ganh nyei nqox. Se gorngv auv maiv taaih nqox, ninh aqc duqv mbuox Tin-Hungh gorngv, Yie taaih Tin-Hungh. Dorng jaa gu'nyuoz, i hmuangv gu'nyuoz, nqox nyei mengh dauh duqv longx duqv ciouv naaic, maaih ziex nzunc ziex kang naaic qiemx zuqc auv tengx jienv dengv, tengx jienv buang, tengx jienv nduov gem, tengx jienv liuc leiz. Fih hnangv nyei, auv nyei mengh dauh yaac qiemx zuqc nqox tengx jienv gem, tengx jienv dengv, tengx jienv liuc leiz. Yo^han Ging-Sou 13 zaang 34 mingh taux 35 yiemc. Taaih ginx doic yiem dorng jaa nyei jauv se longc jienv haic. Ging-Sou gorngv, Ih zanc yie bun diuh siang-lingc meih mbuo, mbuox meih mbuo laanh oix zuqc hnamv laanh. Yie hnangv haaix nor hnamv meih mbuo, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov nor hnamv laanh. Mbuo hnamv doic nyei jauv naaiv, mienh muoz-doic, hec nyei gorngv, mv baac mv zeiz hungh hec zoux. Yie mbuox mbuo gorngv, gunv mbuo ndongc haaix hnamv mbuo nyei cai-doix, mbuo maiv haih zanc-zanc hnamv ninh. Maaih qangx naaic meih mbuo cai-doix zoux bun mbuo nqorngv mun gau, zoux bun mbuo kouv gau, zoux bun mbuo qiex jiez gau, nyanc maiv kuv, bueix mv njormh, ndau wuov nyei za'gengh mba'nziu nditc nditv nyei, zungv maiv haaix dauh zoux duqv ndongc wuov mun bun meih mbuo. Naaiv diuh benx siang-lingc Tin-Hungh bun mbuo daaih. Mv gunv maaih naaiv nyungc qangx benx cuotv, benx daaih njaaux mbuo, benx daaih fingv mbuo, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo baamh mienh maaih mau, meih qiemx zuqc en bun yie, yie qiemx zuqc en bun meih. Mienh muoz-doic, haiz yie gorngv jiex daaih nyei. Dorng jaa nyei jauv yietc nyungc naaiv qiemx zuqc en camv jiex se yiem i hmuangv gu'nyuoz. Meih bun en yie, yie bun en meih, meih guangc zuiz bun yie, yie guangc zuiz bun meih, yiem mbuo zoux dorngc nyei jauv. Yietc zei longc doic lauh, yietc zei maaih qangx zoux mun doic camv. I hmuangv yietc zei longc doic lauh, yietc zei dorng jaa lauh, mbuo yietc zei maaih qangx zoux mun doic camv. Liuz aeqv, mbuo maaih en bun doic gauh camv jienv, gauh camv jienv faaux. Ganh dauh ninh mbuo maiv haih hnangv mbuo nyei cai-doic nor zoux bun mbuo, se maaih dorngc, maaih guangc zuiz, maaih nyiemc zuiz. Aeqv, naaiv se mbuo zoux ei Tin-Hungh nyei siang-leiz. Tin-Hungh nyei siang-leiz bun mbuo se hnangv nor, mbuo oix zuqc hnamv ganh dauh hnangv Tin-Hungh hnamv mbuo nor. Mbuo maiv haih zoux mv duqv hnangv Tin-Hungh hnamv mbuo nor. Ndouv haaix dauh haih zoux duqv? Yiem baamh mienh, yiem baamh gen yietc dauh yaac maiv haih zoux mv duqv ei naaiv. Oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor, maiv maaih haaix dauh haih zoux duqv dunh yunh, yietc dauh yaac maiv maaih. Ging-Sou caux mbuox mbuo gorngv mbuo mau, mbuo qiemx zuqc ndau wuov Singx Lingh tengx mbuo. Taaih ginx, taaih caux ndortv tongx nimc. Da'yietv Ko^lin^to da'7 zaang da'4 mingh taux da'5 yiemc yaac mbuox mbuo hnangv nor gorngv, weic zuqc auv ganh, naaiv se gorngv taux ndau wuov hatc dorng jaa nyei mienh taux ndau wuov nyei hnangv haaix nor hnamv bun doic yiem buonv-sin. Mienh muoz-doic, hinc hnamv bun doic yiem buonv-sin naaiv benx yietc nyungc aqc haic bun mbuo baamh mienh. Weic zuqc i hmuangv gu'nyuoz nyanc hopv nyei jauv mv fih hnangv, nyanc hopv yiem suang-ndiev nyei jauv mv fih hnangv. Weic nyanc hopv yiem suang-ndiev nyei jauv mv fih hnangv, liuz zoux cuotv ziex nyungc yiem suang-menc nyei sic camv gau. Zoux cuotv daaih nyei ih jaax hnoi mienh, meih mbuo hiuv mv hiuv mv bei, ih jaax hnoi mienh gorngv taux Janx, Janx ninh mbuo leih auv leih nqox fai ninh mbuo mv longc doic, ninh mbuo kungx gan benx ndo wuov gorngv-waac mienh hnangv, ninh mbuo mv longc doic gauh camv jienv faaux. Gan benx ndo wuov sieqv-dorn, gan benx gorngv-waac mienh hnangv, gauh camv jienv faaux. Ih jaax hnoi mienh dorng jaa longc doic zoux cing-jaa naaic zoqc jienv zoqc jienv njiec. Yiem ndo wuov mv gorngv muonc mv baac mbuo mangc mv yiemc Ging-Sou mbuox mbuo, weic zuqc auv ganh nyei, weic zuqc auv ganh maiv maaih leiz gunv ganh nyei sin, se ninh nyei nqox gunv. Fih hnangv nyei, nqox yaac maiv maaih leiz gunv ganh nyei sin, se ninh nyei auv gunv. Maiv dungx laanh zanc laanh maiv juangc coux bueix cuotv liuz i hmuangv, dongh hnyouv dingc maiv juangc bueix i ziex hnoi weic longc ziangh hoc daux gaux. Jiex liuz naaiv deix ziangh hoc oix zuqc aengx juangc coux bueix. Nzauh heix ganh gunv maiv duqv ganh ziouc zuqc Saadaan nduov meih baamz zuiz. Maaih deix nqox maiv haih gunv duqv ninh ganh nyei buonv-sin, ninh qiemx zuqc auv gunv. Maaih deix auv gunv duqv ninh ganh nyei buonv-sin, ninh qiemx zuqc nqox gunv. I hmuangv laanh qiemx zuqc gunv laanh nyei buonv-sin yiem mv deix dorngx. Yie gorngv taux yietc dauh mienh nyei gouv, mv gorngv ninh nyei mbuox. Naaiv benx mbuo mienh. Ninh mbuo benx Giduc mienh. Dorng jienv jaa, nziex meih mbuo maaih deix haiz yie gorngv jiex, dorng jienv jaa daaih, ninh nyei nqox jienh cuotv wuov naah mingh daux gaux weic jiu-baang mienh, jienh cuotv wuov naah mingh daux gaux weic ndo wuov ganh dauh maaih baengc nyei mienh. Liuz aeqv, mingh maac nyei. Ninh mbuox ninh nyei auv gorngv, ndo wuov nyei, mv deix i ziex hlaax nyieqc naaiv, ndo wuov mbuo oix zuqc bieqc hnyouv doic daaih. Yie oix zuqc zei jienv, mbuo zuqc zei jienv mbuo mv buangh doic weic yie mingh wuov naah tengx mienh daux gaux. Maaih mienh qiemx zuqc yie mingh daux gaux weic ninh mbuo. Gengh maaih hlaax baav nyieqc ninh mbuo ndo wuov nyei mv juangc coux bueix. Maaih hlaax baav nyieqc ninh mbuo mv juangc coux bueix, ninh nqox kungx hnangv nor mingh tengx mienh daux gaux, tengx mienh daux gaux. Nqa'haav ninh auv heuc daaih, zimh jienv lorz buatc yie nyei phone liuz, tov daaih mbuox yie. Ninh hiuv duqv gorngv yie haaix hnoi haaix zanc wuov yie mingh koi wuic yiem wuov ndiev California saengv, koi fingv jiex daaih nyei wuic. Liuz aeqv, yie haih duqv buangh ninh nyei nqox nyei. Nor ninh naaic gaax yie, ndo wuov nyei, tov yie tengx daux gaux liuz tov yie buangh ninh nyei nqox. Yie naaic gaax zoux haaix nyungc gorngv deix jauv-louc bun yie muangx. Ninh gorngv, ninh nyei nqox gorngv mbuox ninh, ninh mbuo i hmuangv oix zuqc zei jienv maiv haih ndo wuov juangc coux bueix duqv i buo biei hlaax nyieqc naaiv aqv. Ih zanc naaiv ninh hiuv duqv fienx gorngv ninh nyei nqox mingh bueix ganh dauh nyei auv mi'aqv. Mbuo haiz liuz huaangx nqorngv aqv, daaih hnangv nor aqv. Daaih gengh hnangv nor aqv. Zei jienv ganh nyei auv mingh tengx mienh daux gaux. Aeqv, setv mueiz daaih aeqv, mingh nyau jienv mienh nyei auv. Mv deix jauv-louc benx cuotv, mv deix jauv-louc maaih nyei. Weic haaix diuc? Weic zuqc mv zeiz dauh dauh haih gunv duqv ninh ganh nyei sin. Maaih deix auv nyei buonv-sin maaih baengc daaih oix zuqc nyanc ndie camv. Baeng-nzauh, lengc jeiv nyei baeng-nzauh caux nziaamv gaam. Baeng-nzauh nziaamv gaam nyei baengc mv deix i nyungc zoux bun sieqv dorn zuqc nyanc ndie camv. Die ninh hnyangx-jeiv yiem 50 lengh guaaic maengx, ninh nyei sin-yienc nqaai jienv mingh, ninh sin-yienc nqaai jienv mingh, zoux bun ninh nyei sin nqaai. Ninh gengh ndo wuov nyei, maaih qangx mbuo zuqc hoqc hiuv taux mv deix. Maaih qangx ninh gengh ndo wuov nyei, sorng-ndiev nyei jauv maiv jienv yietc deix bun ninh. Mv daan mv jienv hnangv, kuonx ninh, nyauv ninh nyei hnyouv kouv nyei. Liuz maiv haih mbenc ganh nyei buonv-sin bun nqox, weic zuqc nqox se mv maaih sin yienc. Liuz ninh nyei buonv-sin wangc siangx nyei jauv naaic aengx gauh henv ninh m'sieqv dorn. Se gorngv gauh camv nqox, ninh buonv-sin henv nyei, ninh wangc siangx nyei, ninh ndau wuov cuotv jienv qaqv nyei, ninh ndau wuov mv maaih baengc nor, ninh suangx ndiev nyei jauv, nyanc hopv nyei jauv naaic mv tiuv ndongc haaix bun ninh. Mv baac m'sieqv dorn naaic haih tiuv nyei, lengc jeiv nyei baeng nzauh caux ndau wuov nziaamv-gaam baengc, mv deix i nyungc zoux bun m'sieqv dorn nyei sin kouv, nqaai, aqc bun ninh. Liuz aeqv, nqox mv haih longc Ging-Sou, mv muangx Ging-Sou gunv ganh, mv haih gunv duqv ganh. Liuz nor, ziouc haih zoux cuotv sic. Mv deix jauv naaiv ndau wuov benx jienv bun taux ziex yiemc mienh camv haic aqv. Maaih deix ninh mbuo la'guaih juangc jienv yiem hnangv, la'guaih juangc jienv dorngx yiem hnangv. Hnyouv naaic mv buangv hnyouv doic yietc deix. Mv baac se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh zien nyei hnamv bun mbuo, se mbuo haih gunv duqv mbuo ganh, haih gunv duqv mbuo ganh mv bun aapv eix gunv, yaac mv daan naaic hnangv, mbuo mv zuqc Saadaan ndau wuov nduov mbuo baamz zuiz. Ih jaax hnoi mienh baamz zuiz nyei jauv mbienc gau. Ging-Sou njaaux i hmuangv maiv dungx njapv sin bun doic, se weic zaangv cing-nzengc, hinc hnamv bun doic caux laanh taaih laanh nyei buonv-sin. Mv gunv mbuo ih zanc mbuo mv maaih fu'jueiv yiem naaiv, mbuo kungx domh mienh hnangv. Mv gunv mbuo hnyangx-jeiv gox jienv daaih, i hmuangv nyei buonv-sin mv hnangv zinh ndaangc lunx wuov. Mv baac mbuo oix zuqc taaih. Mbuo nqox taaih auv nyei sin, auv taaih nqox nyei sin, mbuo juangc jienv taaih Tin-Hungh. Nqox laanh zanc auv nyei sin, auv laanh zanc nqox nyei sin, mbuo guaix Tin-Hungh zeix ninh daaih bun mbuo longc benx mbuo nyei cai-doix. Mbuo maiv a'hneiv mbuo cai-doix nyei buonv-sin, mbuo mv haih ndau wuov nyei domh nzoih juangc jienv a'hneiv fai taaih Tin-Hungh. Gox lunx mbuo nyei hnamv bun doic, mbuo nyei sin bun doic naaic oix zuqc taaih. Liuz mbuo cingx daaih maaih taaih ginx bun Tin-Hungh. Nyungc-nyungc naaic ninh nengx jienv borqv jienv taux mbuo nyei sienx fim. Nyungc-nyungc mbuo zoux bun mbuo nyei cai-doix naaic ninh borqv jienv nengx jienv taux mbuo nyei cien caux Tin-Hungh. Weic zuqc dorng jaa nyei jauv naaic ninh maaih hlo haic nyei leiz gunv jienv mbuo. Ging-Sou cingx daaih beiv taux zinh ndaangc dorh ndau wuov, dorh mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv mingh beiv taux ndau wuov nyei hienx nqox nyei mienh. Ndau wuov nyei I^saa^laa^en Mienh mv gan Tin-Hungh nyei leiz, mingh buoqc zaangc ganh nyungc zienh. Jiu-baang benx siang-mbuangz, Yesu benx siang-laangh. Siang-mbuangz mingh hienx ganh dauh. Beiv taux mbuo jiu-baang maiv cing-nzengc, mingh buoqc zaangc ganh nyungc zienh, zoux bun Tin-Hungh mun hnyouv, zoux bun Yesu mun hnyouv. Dorng jaa nyei jauv naaiv maaih eix leiz jienv haic yiem Tin-Hungh. Mbuo buonv-sin, laanh nyunc laanh, laanh ndau wuov nyei bun laanh gunv laanh nyei buonv-sin se weic zaangv cing-nzengc. Ndau wuov hinc hnamv bun doic. Mbuo haih hinc hnamv bun doic ndo haic yiem ndau wuov nyei buonv-sin nyei jauv, lengc jeiv nyei yiem i hmuangv gu'nyuoz aengx maaih ndau wuov taaih doic nyei buonv-sin. Taaih caux tongx nimc yiem dingc gapv-jaaix nyei ziangh hoc, i hmuangv laanh naaic laanh taux ndau wuov taaih ginx doic nyei gapv-jaaix. Ndaangc mbuo oix dingc gapv-jaaix, jaa gorngv taux deix ndau wuov nyei leiz, oix zuqc bieqc hnyouv taux ndau wuov deix waac-naaic bun mbuo. Haaix nyungc yie zoux daaih haih dorngc zuqc meih nyei gapv-jaaix? Eix leiz se haaix nyungc wuov yie zoux daaih ndau wuov nyei bun meih zipv mv duqv, bun meih oix zuqc mun hnyouv fai zoux bun meih oix zuqc diev jienv zoux weic yie. Zien-zien ei meih nyei hnyouv nor meih maiv oix, mv baac meih oix zuqc laengz zoux weic yie wuov, naaic benx meih nyei gapv-jaaix aqv. Haaix nyungc yie zoux daaih haih dorngc zuqc meih nyei gapv-jaaix? Mbuo haih naaic doic. Meih hnamv daaih yie maaih taaih ginx bun meih nyei gapv-jaaix nyei fai? Gapv-jaaix mbuo dingc daaih wuov, mbuo juangc jienv gorngv, a'hnoi nyei hnoi mbuo dingc jienv gorngv wuov. Naaiv deix hnoi zuqc njaaux taux mbuo hnangv nor dingc gapv-jaaix. Mbuo hoqc dorng liuz naaic, gapv-jaaix oix dingc daaih naaic, i hmuangv oix zuqc zueiz jienv. Oix zuqc zueiz jienv gorngv, haaix nyungc yie zipv duqv, haaix nyungc yie zipv mv duqv. Meih zoux duqv mbuoqc naaiv nor, yie zipv duqv nyei. Se gorngv meih aengx zoux gauh camv naaiv nor, yie zipv mv duqv aqv. Meih qiemx zuqc yie zoux, qiemx zuqc yie gorngv, qiemx zuqc yie hinc mingh taux haaix, mingh taux wuov nor horpc bouc aqv. Aengx gauh camv naaic nor mv duqv aqv, ninh camv jiex ndaangc mi'aqv. Aengx gauh zoqc naaic ninh kouv yie mi'aqv. Naaiv i hmuangv haih bieqc hnyouv doic nyei gapv-jaaix oix zuqc zueiz jienv dingc, zueiz jienv gorngv, dongh wuov longc jienv bun mbuo, dongh nyungc-nyungc longc jienv bun mbuo wuov, zueiz jienv gorngv, meih qiemx zuqc zoux mbu'ziex, yie qiemx zuqc zoux mbu'ziex, mingh duqv taux haaix, hnangv maiv haih mingh ndaangc, mingh gauh camv naaic. Mv deix naaiv benx dingc gapv-jaaix nyei jauv. Oix zuqc maaih camv nyungc nyei gorngv. Ninh maaih camv gau, maaih jiu tong, maaih ndo wuov nyei longc zinh, longc nyaanh caux mienh gorngv waac yiem phone, longc Facebook. Ih jaax hnoi Facebook yaac la'nyauv. Oix zuqc dingc gapv-jaaix yiem Facebook nyei. Mv dingc gapv-jaaix yiem Facebook naaic, i hmuangv ndo wuov nyei, meih maaih meih nyei phone, yie maaih yie nyei, meih caux ganh dauh gorngv, yie caux ganh dauh gorngv, gorngv zuqc maiv maaih ziangh hoc dingh. Ndaamv muonz bienx seix bieqc faaux coux mingh bueix jienv yaac zatv ndo wuov Facebook daaih mangc jienv mingh. Ndo wuov nyei caux ganh dauh gorngv waac mbuo yaac mv hiuv, zoux hnyungv mbuo yaac mv hiuv. Oix zuqc maaih gapv-jaaix. Liuz wuov bun mbuo haih zipv duqv doic. Ih jaax hnoi laaix Facebook mienh guangc auv guangc nqox, leih cai leih doix, nzaeng jaax zoux cuotv sic, hienx doic camv gau. Weic mv maaih gapv-jaaix. Dongh meih dingc daaih nyei gapv-jaaix maaih haaix nyungc yie duqv zoux dorngc nyei fai? Yietc nyungc haih naaic taux dongh meih nyei gapv-jaaix wuov, meih oix yie zoux wuov, yie duqv zoux dorngc nyei fai? Zoux dorngc haaix kang? Hiuv duqv liuz aeqv, mbuo domh nzoih zorc. Se gorngv meih dingc gapv-jaaix daaih yie mv hiuv, yie mv haih zorc puix meih, yie yaac mv haih zipv. Leiz, nyungc-nyungc leiz benx cuotv daaih naaic oix zuqc biux mengh bieqc hnyouv mingh. Gapv-jaaix, meih maaih nyei gapv-jaaix bun yie naaic, yie oix zuqc hiuv duqv cing, hiuv duqv longx nyei. Yie nyei gapv-jaaix bun meih naaic, yaac oix zuqc meih oix zuqc hiuv duqv cing, hiuv duqv longx nyei. Haaix zanc dorngc naaic oix zuqc laanh mbuox laanh, laanh zorc laanh. Haaix zanc yie zoux dorngc meih nyei gapv-jaaix nor, meih bungx laangc mbuox yie nyei fai? Maaih deix nor mv mbuox oc, yiem hnyouv kungx butv ga'qiex hnangv. Mbuo nyei gapv-jaaix yiem wuov, mbuo nyei cai-doix zoux daaih mv zuqc mv horpc mbuo liuz, horpc zuqc mbuox, mv mbuox, butv ga'qiex. Butv ga'qiex daaih maaih deix gem sin dingc auv nyei zuiz, dingc nqox nyei zuiz. Dorngc Ging-Sou, jangx Ging-Sou gorngv mbuox mbuo wuov, maiv horpc juangc jienv gorngv, maiv haih dorh mbuo buonv-sin daaih mingh dingc auv dingc nqox nyei zuiz. Mbuo nyei ziangh hoc nzengc aqv nor, mbuo hnyouv eix, mbuo suiv mingh da'nyeic, yiem bieqc yietc norm leiz-baaix mbuo mangc ndau wuov gapv-jaaix nyei leiz da'hmz diuh mingh taux da'ziepc diuh. Mbuo nyei ziangh hoc nzengc, mbuo longc deix ziangh hoc daux gaux. Hnangv naaic, ih hnoi mbuo gorngv duqv mbuoqc naaiv hnangv. Gorngv duqv wuov da'yietv mingh taux da'feix diuh ndau gapv-jaaix nyei leiz. Bieqc norm leiz-baaix se mbuo oix mangc yiem da'hmz diuh leiz mingh taux da'ziepc diuh leiz. Hnangv nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo juangc jienv hoqc deix Ging-Sou nyei waac. Liuz zanc mbuo juangc jienv daux gaux. Yietc nyungc maaih mienh nzauh heix camv nyei, maaih deix jiu-baang mienh yaac tong fienx daaih heuc mbuo mv dungx la'kuqv daux gaux weic President Trump ninh mbuo i hmuangv zipv duqv COVID baengc. Ninh yietv zipv duqv COVID baengc daaih, ninh yietv box mengh bun hiuv liuz, dongh wuov maiv oix ninh wuov deix daaih a'hneiv gau mbaix buoz celebrate longc qaqv houc aqv. Maaih deix longc qaqv houv waac aqv, houv jienv bun ninh porng ngorng wuov ndiev mingh, mv dungx bun ninh haih duqv longx daaih. Maaih mienh maaih janx gengh ndau wuov hnamv jienv bun mv deix COVID nyei baengc bangc naaiv zorqv ninh nyei maengc aqv, weic zuqc ninh mbuo lorz qangx zorqv ninh nyei maengc ziex nzunc, ziex kang nyei zorqv mv duqv. Liuz ninh benx nyei mv baan baengc, se gorngv ninh mv longx, ninh ndortv maengc nor, ndau wuov nyei aqc haic bun ndau wuov mbuo Aa^me^li^gaa deic-bung. Ih zanc mv maaih haaix dauh za'gengh bungx laangc doix-dekc nyei, maiv gamh nziex siev jienv maengc mingh caux ndau wuov nyei doix-dekc Ging-Sou nyei mienh nzaeng. Ninh ganh yietc dauh, mbuo hiuv duqv gorngv ninh porng-lorngv gau lorqc. Maaih ziex nyungc ninh gorngv nyei waac mbuo zipv mv duqv lorqc, mv baac yietc nyungc ninh gengh bungx laangc haic doix-dekc dongh wuov jaav leiz naaic ninh gengh bungx laangc gorngv. Mienh oix buonv ninh yaac buonv, oix daic yaac daic, ninh yaac mv gunv wuov nyungc mienh cingx daaih haih souv duqv yiem taux norm bouc. Ganh dauh ndau wuov faaux daaih zipv, mv maaih ninh nyei daamv, mv maaih ninh nyei banh zeic nor, ndau wuov nyei Democrat mv bung naaiv muix caamx liuz nor, daaih mbuoqc biei biouv nzengc, bienh jienv suangx biaux aqv. Mv maaih haaix dauh oix zoux aqv. Ninh gengh daamv hlo, ninh gengh daamv dingc. Maaih mbuo sienx Tin-Hungh mienh maiv a'hneiv ninh lorqc. Mv baac yietc nyungc naaic ninh, ndo wuov ninh gengh dengv ndo wuov zien leiz. Ninh gengh doix-dekc dongh saeng. Ninh yaac maaih ndo wuov nyei maiv a'hneiv taux mienh la'guaih mingh bueix dauh bueix dauh duqv gu'nguaaz daaih mingh zorqv cuotv, zorqv gu'nguaaz guangc longc meih nyei taekv zinh nyaanh, longc yie nyei taekv zinh nyaanh. Ging-Sou mv haih njaaux mbuo hnangv nor zoux, ninh doix-dekc naaic. Hnangv naaic mbuo oix daux gaux weic, camv nyei weic ndo wuov President Trump. Liuz aeqv, bun ndo wuov nyei, ninh nyei baengc haih heng jienv mingh. Mbuo buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Ninh se hnyangx-jeiv gox aqv. Ninh yaac maaih ndo wuov nyei nziaamv nyei baengc, maaih ndo wuov nyei mba'nziu maiv henv nyei baengc. Yietv zipv zuqc daaih nor, dongh naaic nyungc mienh ndortv maengc gauh siepv. Mv baac buatc Tin-Hungh jiez gorn tengx jienv ninh longc jienv, longc jienv benx mbuoqc horngh nyei jauv, weic zuqc Meiv-Guoqv nyei jiu-baang, dongh wuov dengv ninh wuov deix wuov jiu-baang camv gau, gengh ziex cin ziex waanc nyei mienh hnoi-hnoi muonz-muonz daux gaux weic ninh. Mbuo yaac oix maaih buonc daux gaux weic ninh. Ok, cuotv liuz naaic ganh dauh ni, ganh dauh ndo wuov nyei maaih baengc hniev wuov deix, yie hiuv duqv nor ndo wuov nyei nziez daa, weic zuqc yie tengx faan waac yiem ndo wuov phone, nziez daa zuqc paaix wuov, paaix jaaiv, hiepv zorc ninh nyei mbungv, mbungv ndo wuov nyei, mbungv gapv-jaan liuz janx oix zuqc corc wuov mbungv yuonh, oix zuqc maaih deix mbungv naaic ninh oix zuqc japv yuonh, corc yuonh. Ninh yiem jienv ndo wuov ndie-sai biauv nyei. Daux gaux weic ndo wuov Baauv Miangh, ndo wuov ninh mingh maaih wuov la'bieiv yiem wuov daamv, yaac oix zuqc mingh bun janx paaix buov la'bieiv liuz, zorqv stent an jienv liuz, oix zuqc aengx da'nqaang mingh zorqv wuov ga'naaiv mbau cuotv. Daux gaux weic ninh nyei buonv-sin caux jienv liuz ganh dauh mbuo jiu-baang mienh, ndo wuov jiu-baang mienh gox oix zuqc buangh doic ndo wuov caangh laangh deix taux faam fin dorc nyei jauv, ninh nyei baengc, ninh nyei buonv-sin caux ninh yiem laamz nyei jauv. A'hnoi yie mbuo i hmuangv dorh deix ga'naaiv mingh bun ninh, dongh wuov yiem naaiv leiz-baaix dorngh janx bun daaih wuov, dorh mingh taux mingh bun ninh. Yie buatc ninh yiem nyei dorngx gengh dongh bun yie hnyouv mun gau. Deix oix zuqc caangh laangh mangc. Ninh nyei buonv-sin yaac mv henv. Ninh buatc mbuo mingh mangc ninh nor, ninh haih nyiemv nyei weic zuqc jangx haic mbuo jiu-baang mienh. Ndo wuov nyei cuotv liuz naaic ganh dauh ni. O, ninh ndo wuov zoux gau hnangv haaix nor mi'aqv? Ok, ok, nor mbuo daux gaux weic ninh. Daux gaux weic ninh. Ok. Ok. Aengx maaih ganh dauh fai? Ok, hnangv nor nor mbuo souv jiez sin oc, mbuo zueiz lauh aqv nor mbuo yietc zungv souv jiez sin daaih mbuo juangc jienv gapv qaqv daux gaux weic mbuo nyei jiu-baang mienh. Weic zuqc Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, laanh tengx laanh ndaam-dorng mbuo nyei ga'naaiv buix, mbuo nyei jiu-baang hmuangv doic maaih nyei baengc maaih haaix nyungc mbuo oix tengx jienv maaih buonc taux ninh mbuo, ndo wuov ndaam-dorng. Mbuo gapv hnyouv daux gaux. Tin-dorngh Diex, yie mbuo ceng meih, yie mbuo taaih meih. Haa^le^lu^yaa. Dongh maaih lamh bangc, maaih lamh kaux nyei Ziouv, meih benx yie mbuo ndie-sai, meih benx yie mbuo nyei Tin-Hungh, ziangh maengc nyei gorn-nyuonh. Yie mbuo duqv juangc jienv hoqc taux ih ndorm nyei houx-dauh. Liuz yie mbuo ih zanc oix ndaangc oix setv, yie mbuo jangx taux maaih laanh baav jiu-baang mienh qiemx zuqc daux gaux weic. Ndo wuov nyei, tov Tin-Hungh tengx jienv njiec daa zuqc paaix yiem jaaiv, ndo wuov ninh nyei mbungv ndaauv oix zuqc ndo wuov nyei, ndie-sai oix zuqc corc ninh nyei mbungv, oix zuqc zoux ninh nyei mbungv yuonh gapv ninh nyei jaaiv wuov. Tov Tin-Hungh tengx ninh haih duqv longx siepv, haih duqv maaih buonv-sin wangc siangx daaih. Jiex daaih aengx tengx jienv zanc foux domh mienh, ninh nyei nyorx haih maaih haaix nyungc ga'naaiv ziangh yiem wuov yie mbuo mv hiuv, mv baac Tin-Hungh hiuv. Tov Ziouv ganh tengx ninh nyei buonv-sin dongh maaih ziangh nyei ga'naaiv wuov haih duqv biaux nzengc, haih duqv longx nzengc mingh. Tov Tin-Hungh tengx jienv baauv mienh, ninh zuqc paaix liuz, bun ninh nyei daamv yaac haih longx, bun ninh ndau wuov nyei mv zuqc diev mun diev kouv oc. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh zorc ninh mbuo hmuangv doic fih hnangv nyei. Jiex daaih tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx jienv hungh jaa, Meiv Guoqv nyei hungh jaa, lengc jeiv nyei yie mbuo ginv duqv President Trump daaih zoux nyei gong aav lamh deix ziangx aqv. Ih zanc ninh buangh zuqc COVID baengc. Yie mbuo jouh Tin-Hungh benx ninh nyei ndie-sai, zorc ninh nyei buonv-sin, bun ninh haih duqv gaanv jienv longx ziepv-ziepv nyei, bun lungh ndiev mienh buatc taux Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh nyei sic yiem President Trump nyei maengc oc. Zaangc Diex, longx daaih yaac tov Ziouv ganh longc ninh, bungx laangc nyei benx douc Ziouv nyei waac, bungx laangc nyei tengx jienv jiu-baang zaangv wuonv, jiu-baang nyei leiz zaangv wuonv yiem Ziouv nyei cing-nzengc nyei leiz oc. Dor-ziec Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh. Aengx maaih ziex dauh jiu-baang mienh muoz dongh maaih baengc wuov deix, dongh wuov ninh mbuo mv haih longx wuov deix, tov Zaangc Diex Tin-Hungh yaac zorc jiu-baang mienh muoz doic nyei buonv-sin, dongh mv wangc siangx nyei mienh, haih benx nziaamv nyei baengc fai benx mbungv fai benx nyutc zeiv, benx hlan, benx piom, benx mba'nziu fai, jangx taux fu-zanx yaac fih hnangv nyei. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh yaac tengx jienv fu-zanx nyei mba'nziu, jaan dongh wuov zaeqv nyei dorngx haih duqv nqoi daaih zoux gong longx doix-diuc hnangv loz nor. Zaangc Diex Tin-Hungh, yie mbuo juix yietc zungv jiu-baang mienh muoz doic bun Ziouv yiem naaiv nyei, yiem biauv nyei, yiem ndie-sai biauv, yiem ziex norm dorngx nyei, bun Ziouv Tin-Hungh, yiem Janx-Zei Guoqv, yiem ziex norm dorngx ih zanc caux jienv yie mbuo juangc zoux leiz-baaix nyei. Tov Zaangc Diex nyei buoz hluo taux dauh dauh mienh nyei buonv-sin, yaac hluo taux ninh mbuo nyei hnyouv, tengx yie mbuo yietc zungv maaih lamh hnamv yiem Ziouv Tin-Hungh. Mv gunv maaih haaix nyungc benx cuotv yiem yie mbuo nyei ziangh maengc, yie mbuo mv ndortv hnyouv weic zuqc Ziouv ganh nyei waac laengz jienv meih maiv guangc yie mbuo benx guh hanh dorn. Hnangv naaic yie mbuo laengz zingh meih, dor-ziec meih. Yie mbuo juangc jienv buoqc zaangc Tin-Hungh njiec mbuo naaiv dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Baengh orn nyei oc, mbuo ganh zoux buangh jiex.